Ale kira chisese jia. Make sure sese mokeira nonye maete ye mwamu. Onye beke kande kyagere riri bobe. Baby. Yes. Sawa, muchu kwa na bono chinsa chinde kero twachiro mutumoko. Oyo kwa na iga koro kumatirita. Tali onde mama to baise ko ndora bobe. Okay. Sare butora kurwabu. Straight. Ogo tiga bantu ncharo chake ngwine ngari kera chisese. Tiga utewa chisese. Atewe ngaki. Tali usari. Mama ke muntu. Noroje omojimeji nabo kubange bintu kubanga bange bintu bya ubuga aliya kwateba bintu getekera oziwalia bintu getekera ozigugigalia mapema lakini bono rojaje kerengwange rusi mistene problem why au kuwira babe kerengu kwa ese nchota chogeti abantu babo kerengu kwa na my hand kwa batiga bali nchara chinse china choja kubankwari kumukwandira kurwali utaraswa se utaraswa embeo sorry nabona rengere lintume bunde njege agenda aracheki lakini narengere linga nanenjege okay no problem na kisokoro bwakire bwakire tata mwana ekwaboka enyasaye tata no muyombo kiri tata yombi yore kabisa the very smart very accurate different urgent ichisese chiruge rubona mambi ese rose rwendagira inki ari kuwera bobe kero kwa ndagira yoko sese ndagira cross chisese onsari gone makokotale ngechisuguli ntwaragere timarakoba arafu enyamanere yari ngari mauga aliyo sipiaro zero ziguga nande bona onkoroga yebuli aye notike nyama bochise chiri nitike nyama onsari kama amauga ali nare kokoi sokoro toko ndebo ni kwa buli nyama kwa mbabuko notike chise bona asara tali chise ngo chinaira ama tukama kaetire tukachukwana gachise ngorose liguchire ndagira onkoroge njira orete geiga omojara no ligwa kwate monyene tukatebale ninga omonyene chisese ngai kwa manyira kose naboko manyo omuntu egera tugite omuntu omutugi naboko mu ngona boko romuntu tugite chisese kini kero omuntu ari omusani onaboko manya okay nje bone kero ndigereti bono rocho rate bana ki atsani gose Kevin Ongeri nabwate Timothy tinkagire tiara gose natugite kende boniga onye kaga tugite gari sobo lakini igasa mnyite tamenyeti na netuko orate oranyora kabwate chingo kongo te yonkorogo na ki oyonde nabwate chingoko onye utagite kugora abukugora usonye utete ko ni chingoko oyonde nkugora ari singinje no mutugi ari bano mbube kimbwate ngese ngencho andake gose no muntu to kore mirimo nere omayete kere kengencho ntutwale kwanere nga sokoro no muguru bona lyaro ngotali omuguru matile no muguru oyo no muguru akaguru sana omuguru ningi akaguru kuradiga matile no muguru ale buyata manyaye kwanya kumara kugura matilita no muguru aya matilita kero ketukwa no muguru nkiayego cheme yawo nkiokagerete obuguru ngendoki probably no muntu omobe oyani orenjira gete omuntu orenjira gete ana ngoro no muguru igonga kyoka gitali atimeti muguru no muntu murangu no mato murangu karati ko nsali ko to murangu to baise ko dispace ko kima tegerango te baba umuntu kuruku muguru no muntu le very smart very accurate very intelligent umuntu somete umuntu bwata akiri Jones B yani tengo teno monterek chara umuntu obwate chara nga yaro nande onkorogo no muguru ongerebe ndebe umuntu muguru ngiya ko banga ngotigo muguru atibagara wanchubuli karibu sana mu runetu wali yagatambe ono mwambia litiko lya Jumatano bwa kire buya kigima na yakere kwa bokire kurwa sole bono mwambia no yote ntunga ngamalio geitonga kiago chambu yale aire bono mwambia ngaki kwa boko mwanchumulili omyokaze mitandao otolikere ujumbe lero asisi meitoto kuchikostoma baadaye na kubuguli bingali byo baadaye kumanya kwa boka kurwa kulengenda kutulikira asini bitango bitako nyalekana sini ntoko kwa naye sai kule ndo mwanchumulili nyoranga 0741 583878 0726447367 chinamba chito gaiga as studio likangu ujumbe gendera kututumira ujumbe yako alise mitandao gotonyora muna Kitembe TV chinsemo cha Facebook na boigo YouTube
lakini ende tiatote abantu baitoiga omanyite ebintu mbiri bigujo byanchanda sana da ebintu mbiri bugento kukoleka nasingaki unabona umuntu akubuka mambi enegali manye negali mogoswa lakini in fact es haki no igento kuli to korali ga kichinga kinchiro unabona urochonyora abantu bale no bali ayino ugo utagosine liyo kiriago abantu no mate chiangova ya sokoro karategera omaite matilla na ajaga bona mambia nanyore liyo kirigo tioka eliyo kirigo tioka Orio utetari moino, orio utete moino gali. Isene problem. Nende raya ya goli. Mate ibintu bingo koleka dabire. No na sebi nyoro. Raya ya goli. Mate do montago yeta seka ni sambara bale. Umonya go utago sene ne liyo getu batari go uta abantu bali kanisa ino. Muntu yimbe yali. Kanisa wanabu. Wajiro sina abantu bali. Tofauti tiyo ebe kanisa ebe no bisi ebe andonsia sa abantu bale abatali obisi kerege ntoko kora ni chinga kichiaye kole ro asabu enelete omagoro uteli ukiese kanisa aye tata ngukunure nyazazabe nabigana no mogendi nabako ndera narona no abagendi omogendi gusino bwigale sino bwivi oyeta sek enyagitali umenya guyikonga wake oni kabisa jioni jojo nyagitali no iregago muntu yikombi yaye omanya piki na kabwate speaker yerigo ri piki yaye komenya kajara ngo etirasa matanga no abegete bono gotera ko kakikero gwa ikase amatangale abantu bagende tumuyiga emisa yokwenya gusira aye tu kuli miredi yawo aye kuro cheba dani oyirwa maliogo aigwente akatabinga tulia ngora taba disturbed tanyegeligwa kamanya wetaneke ngore homosikine liogo rio bango go poisa zitireje somonto mapema bono yo norocho yo ose gwateba asa matangaro naro bono goika kwarabe kakanu asa baruire biko musiki mbori umurwire sani kigwito tegere ngetentegereria kimai antorgo kwanera nga waikiriro umurwire onkoro gwetira ase kwanya rose nabasubati mbagongetia abane bingwera abo nabo kwamanya kwanya kwabekerio nabo ke koge rumusubati tago soka wiri giririe kero rukaga kange koera bona abu no kometerio gi papa kupa so Matilda egento togo kwano mwanchu muligeli emambia bono kurukunga Wednesday iguma ete kurukunga Ladies Wednesday, Women Crush Wednesday. Ene jule baswad. Lakini na yakera lili jule baswad tukurasa maninga ebintu biri byokolekana ndiro konyora no yachiza chindiga no abantu botuke batumugete gusena ase chiplot usena ase mechiga chi family. Konyora nayo kabwate speaker. Kwamanya konyora umuntu nalere kurubuo ye naliya gakali gukura gakali gukora nini yani mali ogyoka. Kuchanda abantu chiza bagwente gutuma. Ali gukora ngeri abana botuko. Ali gosa wote. Tigandu aspect. Naliyo begete ento kyao kwamenya gochanga nga ninje mpaka asichi plot cyabane. Kango begete tokie kabegete. Tokie kabegete. Difference. Oeterete mama pima. Mama pima nipimie pombe. Kwamenya gochobo ngencho bubono kwamenya kujoranga ase abwaso menyete achijiranchi bwata abane bingwerere abane mbabwata abana bagosoma bakabana akiro muntu wa distract. Umaire sokoreke tugukwana ngeke amaskani kirigento gekolekana singa kichiaye onye bona mambitu achire netward etogenda tokoba obosemi no na ego chinga kinchiro rugwente kwene kinga ki ekogokora nkigwende chinga kichiga usaligone morebi ataba mugaso morebi ataba mahambi morebi maragoba boko bagenda chikorest in peace burunge igamambia bukiragenda umenyete sokoro igwa sokoro no ana ase chinka bantu bamenyete onye mwaga osa nuyo mino ene kinga amangana ni gali nyumba mino tiga guchanda abantu bande bategerete nsemo mali ugunara guchia kolekana no ase mechia tumenyete ebintu yete bikoleta retako ororiyo oyinkuogerera forest campo ngani mbura hakirete mwae oyimbekereteri yakirete mwae ta akora tengere yimbekereteri kwanza tabaisirinje ngwaka nestima ereta akora ali estima yaye elibaga pocket eploti omenyete nayo wakanira abantu bonsi estima libaga pocket yaye koera kero monta we ya kirige koera pocket yaye pocket onoroche kaito chaka nkai yogo konyekera maete mbiyango wa onye watara etoke ngokirese la tokuamba no muntu tomedi ndakora iga omanya ote omuntu mugoro no muntu somete ore very intelligent
Kira ta poke ni ole intelligent. Isokoro ndi wakanete poke ni. Poke ni. Nte si mitorigere. Nte si mitorigere. Kenya pa wo meteri ko ngaine. Teri ko ngaine diara. Na ni message ri bantu mbali wose ba delete rice. Oyu ayo onyo nzama ndi kwana lieteri na manye tenkiki. Poke ni gote nege ntokeri okwenda kwabeka guchigariga wa finya guchiariga arafu kwareta giki kana gara kwa finya iga. Lakini ngonya gotemule ngonya kungaini oli. Ngonya gotemule. Musikombo kire buya onkorogo. Chipini iga. Onkorogo musikombo kibuya. Onyore ko lebuya okumanye ebintu bwangu. Mwana one wanza. Okumanye so lende twale goteba ngaki. Unabona Matilda enerusa. Abana mbachaka. Abayibuli mbaleka. Abantu bametega lisebinyoro ebintu bindi bikokolekana tiga abantu basikere nanda abantu mbale bonu gano ekige kichi ekirusa okonyoranga erekera abana bali kagali nali yani mecha akokola ebintu giteba kugumeti no matter abantu bale bonu basere ko misuse abana ko street abana gali chinkabo basenja abana bakireka abasike school ona abana kera bachire muntu tali gotigera takoeni no egekombe muntu takoboka umubori ngesigencho abana nayo bolete tokoboka no roseri no abana boiga no nyichae yani umwana atu tujisa 10 no mete 10 umwana gachakiga asiza 10 nanda akuja kukulika asiza ibi sadu chabutuko na ubawa atie bitugi na ubona baguchwelie mete karatiga matirita nge muntu ya ndende tikangoroke ke muntu onsaliko na matirita abana muri amauchi muri kakitali asubo orojo muibuli okwale makogerete kwa kane sukuru pisi kwale makogerete kwa kane sukuru pisi kwale kwa makogerete tapo echo metiko mara ni jipele ni bla bla okay kwani ke gusiti kwani minditro iko bono school fees ase nyana so mete mono bono omwana uyu gajire nkaga igaki abana bane gachire nkaiga abana bane omwana ugakibona njitika na rest style brand natimuka kabisa omwana aminyoke guchiarie auteriko kanya utimoka so mulembe kiagera abana yutayere nchirenki yayo kubeka abana bono usina bogo chigwateba nga kwa rest in peace rest in peace there is no problem ikere no muntu timugete kwara zake aligirire tinga ngaki rest in peace tumuka so mulembe nkiuko gwera bobe sengenje nago translate bumbuya Tatoko bolinga bwakire da Akaraga karikonda mabano sali enako bolinga sokoro nako bolinga mwete ngwalikirwe message ngaki mwete umuntu akaligere message ngaki good morning guman onkoroga ajaga ndinga chiwese chirenga natumiro straight motaire ngechi atumiro good morning woman irenga nakina gole tio sali ngaki umuntu raro ndikerete nga good morning woman James onkorogo kibacha you have received ono kaboli olinga ki nganga kichi nirenge na mbeye munu igwete message nkiyo kwana good morning woman nakyo mosubati nakibwakire mukungu nakibwakire igonda mi ogatera aya between woman and man nkigere kiasol ngendo kibanje gumani se gu noroje bano ga kwateba mani na gumani toroji gumani kitambo kwane gu umago jamani aina marieta mangi on tebi mani akura kalieta kama usali kabatali mbe gumani so aine gumani ande bado be gumani mama gumani ninki minute mosubati all right so wanjobori akore kisa chance bibora mambia tu abokire bya good morning okubuka koro south mogrango good morning north mogrango west mogrango good morning nyalibari amasaba good morning kitutu chache south good morning nabo igo masaba good morning good morning Pomachoge aborabu nabo igo yachache good morning nekore bobasi good morning nekore bonchari good morning sisemo cha aborabu good morning mwenzi mwabokire byando byasoro mwanchi muri asante sana asinge nchonga akerabuga kire tokubolinga kwabokire bya yes umwana uyo yamanyere tasa yonzi ipi no manyeta abajumbe bechisemo chonse no bamaita okay karatura koratiga mubolinga yamanyete ngayo manyerete mama kayo manyerete egasi yoko ende skuru nereri
Oyo borabu no manye to mojumbe. No manye to mojumbe buna hono yo borabu. Yo borabu no yonde. Moske. Mosko yo. Patrick Osero. To akodi jari bari masaba. Nyari bari masaba gose no yo. Moske manduku. Manduku yes. Jari bari chache. Na nyari bari. Moske zairi janda. Zairi janda eh. Koko so kitutu masaba. No yo. Moske zairo. Zairo engoko. No Timogirango. No Timogirango. Na yo ndo yo. Moske Josh Nyamoko. Josh Nyamoko. West Timogirango. Moske Mogaka. Mogaka. Steve Mogaka. Ntoreba. Ntogendrete. Toende. Tikakungira bwango chinsemo cha kitutu chache note moske Jafet Nyakundi kitutu chache South o moske Anthony Kibagendi tikakungira bwango Bonchari gote nero yo nde toende mutu mama gwankonya naye na kwani manokuru muina Bomachoge ya chache gote nero yo ndo Alpha Miruka sisi bomachoge borabu gote nero yo Obadia Barongo iskani onyo kurobo basi o moske Innocent Obiri ngakio tamanyeti bako yo Bonchari nere bono ntai bingani straight kwebiri igoto maiti mo Bonchari tali seno tomaiti mo bungo motebeli tomaiti onjoke oui yani kwa ririgiri tali wangara na bwabu barenga no kuma toko inyora ngamba linga to kwalere okay iko mina batatu boka 13 only okay wano Madrida entonge natagete ndara kubuli bori aero 50 plus 50 is how much mama 50 plus 50 only 50 plus 50 is how much 50,500 50,500 are you Julius mama karatika aje mayete yango to Matilda abagaka babakale achinkondi sana abayetu kuba urabesa to bwuramwe umwetu boni gomororega agwasibirte abo yetu buntu gitega abo yetu buntu gitu abo tara ne saro ne aba yani abo yetu bono timetinga no chirite okuno yani ko nyisiringi komiti kwa mwete kale no chirete kurusio bakori kamariete sebesa no chega akurigere usenchiro bono rende bono eketonya gukwa na Matilda bono mambia timetinga ngayense yabere ire bobe twakwanenga ne sana gusi yabere bobe bono gusi yani ebikorwa byo boiti byabere bingi sana gusi ono mete amatukabira etire nkagirete chi story chirembe one chindoro igore twari gukwanira omusubati w'imyaka emenene iga ali mwembe uyu nyara ko bagago ituna gutinde kwa aso mucyoyu embere gatuwamo namagoma mugako bekire byara emyaka 5 ibere boniga unu mugaka ko nesana yani ngomukagirwa umugako uyu lingo musani oyi uyu balinge komo wate myaka mwako monesana ibere bono kerutu tigana digere igo bando abantu mbaycyane tenga ngakibono umongino oyo ayite tupaka gatindeko igara abantu bayikira saba guhite muntu narba mutindeka mubisi bono ali chisamo cya kitutu masaba naro chisamo kiri cyenye mwanga tumbe naro nga igoro nigo ubwobo banene nyuma y'umusachi yo masama yetu yokorokunga nere mainyemi yake kubora ko rwasenka nigatogete nere gatindekire umubiro ye kura sorobebe bono ikinki yakoreka noruje omanyete twatemere naboko tema kubiserera nga chibicha cya mu mugusinchi sare lakini onkora gomete kwanyora chi story bune chiga cha chirase chinyomba cyoburalia chiri bono chigwikera abantu kurubisa ku Beyonce ya Kenya bono ebisa kubinde banyagotebana abagusimba ndukiaba abagusinjira kiye bakale metinga ekero tuko kwana Kevin Ongeri nato ligerio mugano uyu otarabeka ya Kevin Ongeri noroche njiri wateba ngabagusi bakoraki Bone rite rigendete kosoka isuka ndutweka abanyene omwana one meto nkorogo tiganda gotebi mama ndutweka abanyene okonyoru ikaransitega igo baragitega abweta onisaiga abantu muri nabarabugosi nabazigizi gosi nabaikoyo gosi mbato wachaka kubatebinga na wachaka tebanga kingoma ite babu minto ejirani yaito
ejane itere igana iga sokora ngwabo ligendo koli boli ngwabo ligendo koli mara narare ga utabona no le so meto ikawa uko kwa rasi aroka chiza chinde atema gano mwanchumuli ya mangana yonkoro watabwa tibwa matana intu bona mambia ntutogere usanganga mugano iga okuruchisa machi yakitutu masaba gali tombe nigubwa tubwa babo nene nandi naruchinchira chinkwa na abamintu bawo na gali abantu lindo nye mwamwire ngo itamule mwago ito muntu mumutigere nda abanyene bamonyole nki mugutindekera ngiyo go itero umuntu ntige tanga na nje okuburi kwa nkoni na tikakira umuntu ko how killed tikakira tari how killed lande tonyoro mugano yinora kubura masabito grafinsa mochiri ngole umusabito bol kabukara ko lero roboti una rwaro seti una batokoronyora asembeo nege kole kulengana muna bamenya bigabe kanyurekiga Kenya mwange jinseme chiga cha tumbe bagendrete ko babagwichanira kubwatekanamo no gusira ko musacho yo masirita mainyemi yaki oyo ogotebekana oberega kubura sigeka kiki roye nagotoka atindekire asoro bebe otwakira asibirengera libikon naende toge kiri mono ekyagera te konyarekana omuntu ikire sobo mainye gachete agachaka gokwania abantu bamintu emanye go ikabule abamu aba chandikire kumurigia asikisimi tali goto etuwa kwani no nyancha ali ontebiringa ekero ba murigia amatuka paka bakamwa kama ku Nairobi na abamu abonga togende kangu tumanye obokongu wasobere mainye na kiago chanka gaiga manya mai gotoka gaitirega ki amaene na kieko nyarekana te perpetrators bali ba nganga na kimanya goitwa uno mugambia akwanira ngotoka mule aiweze chukua siku moja kutoka mule kero omobero yogo close iga immediately your fingerprints inkorrekana kire maisa inkorrekanare asita yo mokwe bisa gocha bamenye betinseme chiga niko bagendra ko bakugikirege korabunekega asibatebirenga ekitarike koregitanganya asinseme chiga asibono baganirie enganiga osegasigirwa limo yoka elia bamenyi banyore omorembe igabantu aminto nkagango cyako babe nande se myaka na ikereire 1991 kesiga tangani ege kyenye cha guto namtangaza garani egia kabe kya bata moisonde samu 2 years ago no 3 4 5 ekia muga kamata ga junior kongo and it happened hapa ni nyumbani kabisa but this is the third instant kia beire toro china maisega namba 2 na maega mambo ikafanyika hapa tuade ya ile tue people are at large bakuna kutara mami teme gabuya unaona maneno sana ina ngeto tike niko bagendra ko bakubule serikali kwene kibunangwa ngo yero botuki akugikirege kora unekiga ekyo kolengana mona bro batebenege kole kiyobororo mono yokore tamanganaye uchitokeze kabisa utoke naende ase police station irange yuranyorange oso omwele niko bagendra ko bagusaba serikali kwanguya obutuki nabo igomobero yiga gutindokorwa it's very unfortunate nga moite mainye like this eke mai como bunia muche motebe nyuma yaye nki mwabune timainye moko moita naende to make matters worse nande mu Michael membera mumutindeke mutai ngo moita mumweke para mutai ngo moita mumweke para abantaba omugambi abantaba lazima balikwe by all means bazo kagamba twaro koboko kutambe kubweto kwezerikali okoboko kwezerikali okoro kutambe kubwa abantaba bonzi kutokana bale na whatever digaba e frontier wekabuna toko genda asembeo mobero nyagusira niko gendrete ko kenderera asembere yegaime chingaki abanyanyimba baganyere guchikunyara kwa baba kujyo tindokora nago chako botuki limo lyoka egingo report ligeta seni kyo wanjite kya katembe kuruge gastin semechiga chanya mwange tombe ebunga yega yakitutu masaba account ne ya Nyamira inchiko nkuruko Polycarp okara
kana yo moichano monene sana monchumulire kwera bono tugaje kwanire ntoligo tigako ya kwana ayogoita ainokwe ninkikora abantu bakubulio atua koboko kwabo goita sokoro nande bono ushoko pima enganiga ekoletilite libesana somugusi nga enyuma yogoita nande babigete orobebe bono ngakibono kuchikotinde ko muntu orobebe barabali lakini no tu arobo kongu na burabe ne tu arobo rubuna burabe no tu arobo paka buna boigete nkikiragero akoyo mino moite straight ekiagera naje eresa ko bana erendo goitu eresa ko bari naje bono ncheko buranga ki nyasaye tata ni gato bigeta sensi ensi yebuna to bigetoro ntwensi ntokwe tigo monto litukulia yengo ikalira akwe gokware bwika straight abatali bana bwiteli bagogoito moyo mino yentonkeli kebe buna abogi makoru asenseye ntogane tibogi maboge ndano Matilda ekera yunsi ali go monchumuli elenga ayo monyeno gende gusangana itubono mambia onyerenga nimegano elito kumanya aliagendera kubuna chine gona koire birengere bya bange anomono asiro bali omugusi go siriro ba liya mwanya getinge ntuno mugusi nengane gotokuna tuarule chisomo cha mwembe tuachire chisomo cha tombe alikitutu yani eina mangana agende tukoleka na gusi buno ntuma itugo kwana lero mambi ende ivo aseki ebikoro bigabi abiro bobe bagambi baito imokera igoro abantu baito barayi baito mokera igoro nabantu banyorobo seminga ne bamwaitana tikagoita uyo mino aina mangana atali amaya bali moto likera ujume asante sana sinjo magaro tolikera ekirage emambi yabono Matilda ekendo chigali chikumyo kanko ntumo komo kasi bwa mangana maya asinjira yo wikerano asensamo ye radio kulinda CTV ntoira na sijidu kake katukinya kusanga amo bono mambi Matilda nimetengane yakoko sire sana Jengumiti lero abantu oko abako bawaita abantu nande babaini buka banyene karege ntutu amaite kiarenge ko lemerwe nchira bune elio ko ara konyoro monta akolemera gusingo chimogonda ali gose gochiorobago unabono ebintu bune ebimoni gose inki yawe ebintu ebike buna nonyege chuchuga lakini lero ngana abantu bako ni wenchira bune goita omwana bwo monto mbobezana Ogoita umwana bo monto mbobezana bona nrocho batera buno kuku goita umwana bo monto maete tikangote Madrid ai nrocho buno nrocho igana gotire kabire na gundire style na kwago na kwagundire na nchitire na renge buna bona Lucas mugaka karaga situnya togo situnya kwambu atire mama bona jere nakagunda nande no mukane buli rosa no muligeri no nyenere nabalingi bunaje nabalingi smart no style yule kabiri no wi nere nabalingi igo onkorogo Ntari mangana buna bono Brian Alex agotebanga Alex Mumanyi agoteba nigo areme yomurubirio nabo igo Charles Longa Ritunda Green agoteba kurwa Karen onsarigo Edwin Machabe Ritunda Green kwane abantu ba Karen onsarigo Edwin Machabe agoteba kurwa skimu Chepngombe no inde ime yomurubirio kwane abantu ba Chepngombe Jared Kagaka abeba Oyugi Barnabas Kevaso Richard Ayoto Moffat Bernard Dr. Henry Ochoki Lamek Morara Kefa Tiso Nyabero Mugeni Bwesco Teresa Kimtomo Soribwege Susu Edwin Omwenga Moseti Innocent Kebande Christopher Tandi Pilipili Hoho Victor Mondo Mienda na Michael Omanga Bonventure Mobiso Soribwege Susu na inde Benjamin Omwana o Thomas nobari meyo morobili ototarikombwa Levi mmoja ayukare go moncho morilenga ne katukusanga so morobili bono mambia morobili netwani tokodo mutu mokomo sinini gama ngana mayase nsemeli ya gatambe fema lakini ase television ntoso asejidu katura kana jibile tukuira na magazeti tukomanyinga wetani ya koigule nara inandali kirwe asoboliki na konyegalia ebirengeli bya mwenye banta asoboliki tusikate chale karatika ni kuatengana no tukuna tokorina ngaba make buntoma ni kuatengana ndindi tate kwana na kucheso mugusi straight no kuatengana Matrita ngo kwayereta andi haole omoto nyobu akali titiriziga nero nande ntani kuira na maige chinde chia yani amatika kirali bagaba sikuatika
Kugira ntoro mwancho maligereri no igwa matika yo nkorogo nchekoro kwa Geoffrey Nsarigo. Matilda baba igwa sese ko gamono teli koroma. No nkorogo ni bwatinga naye. Kira. Okay. Zuku, home of quality entertainment with reliable internet and affordable satellite TV across the country. For $29.99, get your satellite TV dish and decoder with strong signal. Enjoy crystal clear channels, kids shows, sports, local dramas, Nollywood, Nat Geo, and more for $4.50 per month. Je, umesumbuliwa na shida mbalimbali za kijamii ikiwemo wizi, magonjwa kama vile kupungukiwa nguvu za kiume, utasa, ugonjwa wa sukari, purusela na magonjwa mengineyo yakiwemo yale ya zinaa? Usiogope. Baba Nyuki, Mama Nyuki pamoja na Mapembe wako hapa ili wazitatue hizo shida zote. Watembelee maeneo ya Nyanchwa mjini Kisii au wapige simu kwa nambari 0704115152 ili upate usaidizi. Kila nafsi na ita Tarari ogokwa kwa Lawrence Ondigo Bogita yuro mwano nyagosira Caius Bogita na nyagosira Lucia Nyaboke. Gare mumuro mwabo Agnes Stella nyagosira Dismas Bernard Dennis Justus nyagosira Ronald na Father Michael Bogita. Mabiro ya nuru sigwe Activa Funeral Home Bikuria Jumatano tariki 12 Mutinyoiga nigo arani bikuria la misa tariki 16 Mutinyoiga alia Mariba Village Voronyi sublocation Kyogoro Division Kisii County. Gatamba Television na Gatamba FM Tarereito. ila Bwana ajili ya dhambi Bwana akatoa neno mtazamo. Pink Premier Academy ne yamuye chiskuru cy'uburuso ekyo kikubeko uburuso byeko cyasumwano aze okwanyolera egasomo ekyo kira makonye asa matukali busyo ezukuru yiga yekutuka ase bara ya Kisii Kyogoro jinsemo kiri cyamenyingwa ebare kogenda kinsemo kiri cyamasongo igo ebwateri bagali giyali nene asabana bakokosodelia elyo kuburugirana gukine kitalanta cyabo ebirasi byabo nebigale ebyo bire ebiya nabibwata mazingira ayo akwirira abana gusoma buya ngosome bali kurwa playgroup PP1 and PP2 asbibo bagasome kurwa grade 1 weka grade 6 nabago na junior secondary school nigo babwate science laboratory eyorengiya sabana bakolera amegeryo school yiga igo egwanchira umurubiri umuye w'amasomo OCBC ale n'amasomo nigo school yiga ekolera ebyegwa asebabwate music and drama inyuranga emirime yiga yo kuyoro yani art program nigo ekwa umwana wo obolemu bukokora amegeryo ayo akomutinye isko ye krasi. Being a leader is to God service and not an opportunity to display power. It is a call to work. Being a leader requires determination, hard work, humility, and the ability to work with other people. So far as a leader, there were many opposition, but thanks to the never-ending support and encouragement of teachers and fellow students. Always believe in your strength and ability. No responsibility is too big for you, not too small to be rejected.
efisi yabo nigukwana n'erigori rya mubuko asibe ko babwatembera bulyo aho korengana muno konyora gwicia mate ili kwene kingakira umwana ngonyora ale egesomo nigo bakuru busombi kucyasi bali bara HD scholar asibe ko bali barase boarding abata mazingira mayayo gusoma inteknigo egendrete tutare lero ili kwibwatania kabaye oyo mubwa bali bakwibwatania munice semi ejujira abayirere konyora obugimu buyasama tuko ali busyo asamange nabo wakisimbwe trase kinabachitwa 0710-755-578 gose 0714-673-963 Pink Premier Academy asubu wibuko chakira iliyoko kwa ankyo yao engia. Godmart Supermarket ne supermarket yomugusi yo egokoneria kurwachindagira gwika ebintu byo gutumika nyumba aserigori ryansepe enyorere ebintu byonse buna esukari amase yo kuruga ayokorosi chichabate ayokorosi mandasi korochi company amavuta yokorosi endagera omochere chispaghetti ebisugwiti chijuice amache amabere. Godmart Supermarket nere kumete asokorosia omugati omwansukegima naboigo okorosigwa abuabu as supermarket yega nkoni bali boigo chisabone detergent sanitary towels chipampa tissue paper naboigo serviette ensemble stationery nkoni bali ebitabu chikaramu nebinde ebinge nkonya bali boigo chirangi chebikurutu amalyogo ya mainom nensama ya electronics konya bali TV chiufa chifridge nebinde ebinge banyore ase chibranch wase chinsagia abuna bono kisi kibirigo ogembo rungo kisi CBD rungai ngong riruta naboigo kisi mega. Godmart Supermarket, get more. Godmart Supermarket, get more for less. This is star power from the jump. All of ESPN college basketball, all in one place. Welcome to Timiza School, where excellence is nurtured and dreams come alive. Located along Kisii-Keroka Highway at Nyosia 1, Timiza School is now admitting learners for 2026 from playgroup to grade 9. At Timiza, your child is taught by TSC-certified teachers expertly trained in the CBC curriculum, ensuring they excel holistically. We go beyond the basics by offering French and Kenyan Sign Language, preparing learners to thrive in a globalized world. Our modern facilities are designed for comfort and excellence. Spacious, well-equipped classrooms, comfortable and secure boarding facilities, modern and clean washrooms, clean and safe water for drinking. We inspire innovation and curiosity through the state-of-the-art science and computer labs. At Timiza, talents are nurtured through a variety of co-curricular activities, including football, basketball, swimming, chess, scouts, and inspiring music programs. With adequate training equipment, our reliable and affordable transport system ensures your child's safety and convenience. Don't miss out. Interviews and admissions for 2026 are ongoing at Timiza School from playgroup to grade 9. Secure your child's place in a school where excellence and opportunity come together. Call us on today 0726 88 2397 or 0729 65 8659 for more information or to book an interview. Timiza School. Discover your best.
Springfield Medical Vision Center nigomono egukorereria obukoreri bwa general outpatient consultation na buigo obubwenia kukora bari ensemo y'uburingore gusera laboratory services pharmacy eye care usensemo ya maiso na buigo ensemo ya maini guse dental nigomono ba mentire obukoreri bwabo kuba ubuya n'obuyamano kigiba bagotoka asensema Imperial Building, ground floor, Samange Bakre Simiase number 0745-2680-31, was 0721-243247. Springfield Medical and Vision Center, Guika Ekwe, Obokorediobia. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomenteranibwa amavuta yani oil na buigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekarigori lyabantabati buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wekabunuragani bwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangane duka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera ase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Enya gitari ya Nuga Best nenya gitari ya chirengu maso gusegasigire mechando ao ya marwire ayo agendera ko bagagucanda mwanya banto nigo babwate emashini yekerero iyo ekorongeya egetekyo mogongo yanyinyitora emekia yane kyabuna chingurungo toka chire ase omubere yasibya manyinga egatemerimende emashini ye nigo eroseranirie amaryogo ayo akurukwa nano diamond titanium ayo agutumeka ase okugwenia ale nayo obokoreri wanuga best nigo bole obwigoro mono ase babwate mechibi eyo ekugwenia marwire yenda buna bulya bwa ovarian cyst fibroids prostate enlargement egatia yanda mange wigo mbabwate mashine nde okubeka samarekao eyeko yarungeya igati yobokoreri bunde obu bakubwatuka imenya gitariga iko bakwigura kera lituko ochakera chinse 11 chamambya gweka chinse 12 chambagaroba Nuga Best nigo bagotuka imiyumu cyubo songo ase nyumba ya Uhuru Towers lirongo lya kabere ase bare nene ku chinse mu kire cya Kisi Kisumu ncha samarieta ngoro kwanongaki ana arwareta marwaira ara mange nkagenda chinya gitari ao korigyo bogwenia egere mbwene chinya gitari narete ne chinyinga konyoro bogwenia nkaewa mariogo nkanywa lakini timbe tinkonyoro bogweni boikiranete kero nacha Nuga Best ngashugulikerwa nkabango chakira lituko nkorara chimashini cha Nuga Best chimashini echinja abete chigonkonyo mogongo yone nkabwena arthritis nkabwena asthma nkabwena pressure boigo na maroira nda manga yale ngo mubero ne ntamanyete
na wenete asamange bakiresini gwetera sete namba chabo echo chire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770410411 wigo nabukubatandira ase website yabo eyuere www.nugabestke.com. Nuga Best kutanga mbuya kubwa kubwenia. Godmart Supermarket ne supermarket yomugusi yo egokoneria kurwachindagira gwika ebintu byo gutumika nyumba aserigori lyansepe enyorere ebintu byonse buna esukari amase yo kuruga ayokorosi chichabate ayokorosi mandasi korochi company amabuta yokorosi endagera omochere chispaghetti ebisugwiti chijuice amache amabere. Godmart Supermarket nere kumete asokorosia omugati omwansukegema naboigo okorosigwa abuabu asa supermarket yega nkoni bali boigo chisabone detergent sanitary towels chipampa tissue paper naboigo serviette ensemo ya stationery nkoni bali ebitabu chikaramu nebinde ebinge nkoni bali boigo chirangi chebikurutu amalyowe ya mainom nensema ya electronics koni bali TV chiufa chifridge nebinde ebinge banyore ase chibranch ose chinsagya abunobono kise kibirigo ogembo rungo kisi CBD rungai ngong riruta naboigo kisi mega. Godmart Supermarket, get more. Godmart Supermarket, get more for less. Ine kwabere gukorera asenga kintambe guse niko kwarwalire na gusalia enibo enyinge bono tokwa omoyo inyagitali ya Walfit Health Centers nero lichibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukali amaruire yenda amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate. No borwere bwa sumbuira bagakenga abagaka sana bwe sukari, what you call the genesis of diabetes. Ngaki borwere bwe sukari bo somo bero boime hypertension no borwere kramanyinga kogenda igure somo bero. Walfit itosomete chinchereza tochokorwa ya marwaire enchere ntangani itosomete ngentunga conventional medicine, yani obonyagitali obwa kawaida tosomete ngentunga nutritional medicine. Nutritional medicine na marioga aliakurwese endagera ya ito ya kawaida. Kwa mfano we have ntupiko amino acids, ntubwate fatty acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Bigo tumeka esokorwa ya marwaire nchirende yagata tosomerete neka tugutumia international herbal medicine tugutumia marioga akurwese mete twarwa ya marwaire. Igao muchito bosongo monene ntobwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza noerega iga marikiti gaiso wako ninyama kwali na iguru wachi wake goroba ya gatatu room 307A ntobwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. Walfit Health Centers umusani ogo asamarwaire minyoka. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills yuko ya buatuka uchiase abaonia aiga
ntubwate showroom asura achabwirigirie amabati ande onsialia utagete showroom yeito nigo engare eyuerengia na boigo ekogokia riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntubwate team tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende kensi uraganie bagotebererie company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asimigo babwate boomerang ayuare aye chigage emerongetato asa mabati ali aye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile grows na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana roman jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala buna bonelia chako gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga cyo gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Ouru superstores yego toka se nyumba ya Ouru complex imiyo muchuligo busongo iyo erangene duka Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Ouru superstores the people's choice guaranteed lowest prices karibu nyumbani Welcome to Timiza School, where excellence is nurtured and dreams come alive. Located along Kisii-Keroka Highway at Nyosia 1, Timiza School is now admitting learners for 2026 from playgroup to grade 9. At Timiza, your child is taught by TSC-certified teachers expertly trained in the CBC curriculum, ensuring they excel holistically. We go beyond the basics by offering French and Kenyan Sign Language, preparing learners to thrive in a globalized world. Our modern facilities are designed for comfort and excellence. Spacious, well-equipped classrooms, comfortable and secure boarding facilities, modern and clean washrooms, clean and safe water for drinking. We inspire innovation and curiosity through the state-of-the-art science and computer labs. At Timiza, talents are nurtured through a variety of co-curricular activities, including football, basketball, swimming, chess, scouts, and inspiring music programs. With adequate training equipment, our reliable and affordable transport system ensures your child's safety and convenience. Don't miss out. Interviews and admissions for 2026 are ongoing at Timiza School from playgroup to grade 9. Secure your child's place in a school where excellence and opportunity come together. Call us on today 0726 882397 or 0729 658659 for more information or to book an interview. Timiza School. Discover your best. Je, umesumbuliwa na shida mbalimbali za kijamii ikiwemo wizi, magonjwa kama vile kupungukiwa nguvu za kiume, utasa, ugonjwa wa sukari, purusela na magonjwa mengineyo yakiwemo yale ya zinaa? Usiogope. Baba Nyuki, Mama Nyuki pamoja na Mapembe wako hapa ili wazitatue hizo shida zote. Watembelee maeneo ya Nyanchwa mjini Kisii au wapige simu kwa nambari 0704115152 ili upate usaidizi.
Godmart Supermarket ne supermarket yomugusi yo egokoneria kurwachindagira gwika ebintu byo gutumika nyumba aserigori lyansepe enyorere ebintu byonse buna esukari amase yo kuruga ayokorosi chichabate ayokorosi mandasi korochi company amavuta yokorosi endagera omochere chispaghetti ebisugwiti chijuice amache amabere Godmart Supermarket nere kumete asokorosia omugati omwansukegima naboigo okorosigwa abuabu asa supermarket yega nkoni bali boigo chisabone detergent sanitary towels pamper tissue paper naboigo serviette ensemo ya stationery nkoni bali ebitabu karamu nebinde ebinge nkoni bali boigo chirangi chebikurutu amalyowe ya mainom nensemo ya electronics koni bali TV chiufa fridge nebinde ebinge banyore ase branch wase chinsagya abuna bono kise kibirigo ogembo rungo kisi CBD rungai ngong riruta naboigo kisi mega Godmart Supermarket. Get more. Godmart Supermarket. Get more for less. All right, welcome back. Naendo mwancho muligere yando sole kigime mambia bono. Aiga sumurubuli wetu ani yagetembe mambia bono. Ensamo ya magazeti unatoko leta kurugiga ase studio. Gazeti ili ya Taifa Leo, gazeti ya The Daily Nation, na boigo gazeti ya The Standard. Chonsi chibote megano au mwancho muligere bono mambia na karibu tukomanye aliatikira sobolike wa magazeti. Chenkuru kwa Geoffrey Nsari. Matilda obaigwa kura sense meiga abuna bono tukurigire ase gazeti ya The Standard mulikirete kigimamagana yechisemi na boigo obori kiwosobotenene bokoriko kwa barimu na boigo gazeti ya The Daily Nation nero ne mulikirete amangana ya obonchoreria anamonekire otebana bono nigo gold ya nyarire koba gekumulikiro kigimagose ya nyarire gotoka igazeti ya Kenya gotebana Kenya strikes 680 billion gold na boigo The Standard yatebanga see here no evil ekiombekeri ya Teacher Service Commission ukwanera Muntu musacha mairia tabuno mokungu talia machezo Kenya yangu kia dhahabu Kenya bono igatuatwale milioni bono gane chipesa Kenya hatimaye yajiunga na mataifa yanayovuna mabilioni kutokana na madini ya dhahabu. Kaunti ya Kakamega mapema papa pupa cheki soma rebo Taifa Leo straight. Karibu sana na nekiro tuguchakane gazeti ya The Standard ne gukwanira ekiombekiri kyokorika barimu aiga sense ya Kenya ekiombegia Teachers Service Commission TAC ni kubonokia nyare kubage komulikirwa keuma nekirego tabuna obugundo bono obwanyare koyoko gusikubatikana nekiombekiri gyokora obotuki na bwigukurwa ni obokurumi aiga sense ya Kenya ekiombekia Ethics and Anti-Corruption Commission EACC
nigo bono Kenya rikumurekera obugundo obore ase kiombe gyokorika barimu gya TSC nekera obono egotebona Kenya's largest employer of educators. The Teachers Service Commission stands accused of turning the country's classrooms into cash cows for corrupt officials. Ngabono nigo obobe anomono ase amangana buna obukurumi bogendete kwikiraniwa ase wizara yechisemi kobwa mono kuliko kwa barimu na kurengana ne gazeti ya The Standard yagotabona from job bribes and politicized recruitments to ethnic favoritism and stalled promotions. An EACC report paints a damning picture of rot and dysfunction inside the very body meant to safeguard teachers' welfare. Ekiombe kibonete bono kulinda na bwo kurwanira oboene bwa barimu aigasensi ya Kenya ya TSC bono nigo kiarokanira kwa babuna nigo bono na kikiabere keria keko genda kuniriria abarimu na senchiraki egentegetagani egukona mangana yako enana amaki anamuno chinga kichukuri kwa emeremo gosekonyora amabagana wo igogo kindigo nonyebiro ekirago tebanga eukwaniranga rampant corruption egota bribes demanded for jobs promotions and transfers, with TSC ranked among Kenya's most graft-ridden institutions. Ngabono ni kiombe kirikitangene kigema anomono aikiroto kurigira institutions echirisitangene asamangana yobukurume nga abarimu kwena na amaki kose ukorwa kento keke banyara konyora emeremu kose banyara kuri kwa permanently aigasense ya Kenya kose banyara konyora libaga ase kiombe kiri ya TSC na boigo amangana yogukinwa ebirogo promotions na boigo nonyo wako chi transfer bono abarimu nigo bawakanira nande asensemo yende yamanyagote inefficiency and bias egote poto failures, stalled promotions and alleged ethnic and political favoritism in recruitment and advancement. Bono sensemo yigani gukwanira okubagekana ekiagira na kurengana ni gazeti ya The Standard kose kurengana ni kiumbikiri na nde kurengana ni kiumbikiri ya EACC nigo bono gekorera buna ACTAC nigo ekorokana nonye portal gose ekero bagutumike system ya online terigo kora mirimo asenchira enyikirano na boigo ngukwanirire abari mumpare babeire ase job group yamo patanya koba promoted ase myake menge ekiagera nga andake tibabwati obwamate gosemba bwati abantu bamanyete ase commission ya TSC na boigo na sensemo yende ngukwanirira mangana yobukabira gosokubagekana okubagwa kwa okunerirwa asengencho yegesaku na boigo chinsemo egati yabarimo bakorwa ngayo gati yobugundo saine gati yali agendrete korokia obugundo bugendrete ime yikyombe kya EACC ensemo yende ngukwanirira teacher frustration egota poor service delivery, unfair transfers and exploitative internship terms eroding morale and trust in the commission. Bono abarimu tibarikonyora obokorerio byakura sikembe gya TSC na seki asense moyende mbali bakonyora bagwa ku transfer echinde chitaganire gose okonyora bakubeterwa ko transfer na sense moyende yatababuna nigo amangana buna bono terms chigo tumeka gosuku iwana kogo chia gwakorekana chinga kicha aborokia bagokora internship nigo bono gutari ogwikirano gose kogenda mamincha no kugania kwa aborokia bange osabarimu abange aigasense ya Kenya ino mugana ase page ya kane ase gazeti ya The Standard yeritu kuria rero esomero onyare kumanyanga oroboti oruigaro abwatukirwe nekiombe kia EACC na kirokoro kia obogundo obole ase kiombe kia Teachers Service Commission gazeti ni ya The Standard. Alright, kumyoka segazeti eri ya The Daily Nation abono mambia epechi yeisike gukwanira Kenya strikes 680 billion gold na bokoranga omogoko monene kigima asiro bali aba Kenya aliensemilia Western asenseme kurunga kambi Karaya nigaba menye bono abanyo lumo esomu yano mogoko monene maigajie gold usamagana aliye dhahabu kutoka senseme yo igentobo igongera irere ekambani ya mukuru wa Bongereza wochikobeka ekambia senseme yo eriko ya amagana yo ayoko tobekana
na abwate ali ligoliri nene lisa inegotani chibiliona chimisam na mwanamrange tane tato ayonsi kirogonya rase gazeti egotebeka nanga kira guse ekambani yu ekorogunga shanta gola nigo era chikobeka ekambia sensemyo na kuchaka kuya amagirayo aisa ine 27 biliona kulende unyolenga nigira chikoba ase myake tane tateko yamagirayo na gotane chiamate chimisano ne isato niyo chikagire konganyi wakora sensemyo eligara kurulibaga asobo yibwa magirayo sokuru joko bo 800 people families no kalimonto omo 800 families yes. Kwangu nango bona abantu 800 ntobale imechi 800 kakibate nekiri kakibate nekiri kaki mbalira mbakwanu bobe mbateswa bobe bakurukwa machara bakurukwa mahoti egorike akomyo kabwango gotikana namangana yuye gold bose dhahabu Atube chicha kabiri gazeti ya The Daily Nation ego kwanera amangana gukwande court awards teacher 5.1 million for negligence during a surgery omo alimo yomo oyo nyara ko bagago korerwa okomanwa nabo igo engakiema ya kurumaiga na momochaga korekana asi amagasi aliyo komana atileta somo biroye nigobono ekigambiro kyanyara ko bage komwa eteli amagose komwanchira koba omubuyibo chiwa kanoni nyagitali gwetani chi million isano enuguta AMO tukwanira Mr Newton na Nobada Gogo oyigano mwalimu mwanchumo ligereri egotobekana olego kodwo komanwa asinya gitali ya meli ya Nairobi Women's Hospital nabayigo asama mocha kolekanete asense meli ya tietha kolende amagasi ya tigara somo biroye abayira na magasi ya yuasigika kolende nige kambiro bono yatebirinja gitali mu akane gutani 5.1 million aseli mochili nya gitali ya kolete nyora umugano chibe chakabiri yes 5.0 Norucho mwalimu oyo achiri nyagitali gokoro komanwa lirie saje lega ndirakolekana abanyagitali bakamusona bagasiekerani emagasi aliyo gosona mubero yime bono egentekeiga nyuma yoko manyekana boyigo obeire gako gambe kinani nyagitali eyo nige nyagitali yata bitu mwaka 5.1 million saligo na kauka kauki kabisa serious ngende nyagitali mbate bikoraiga siekera ligasi mabu Aibono metu kuligichi beze chitanya alikane ili gazeti ya The Daily Nation mwanchumo ligeri epechine ya kabire bono mambia kole ukonyanyora onsi ayu ase gazeti ya The Daily Nation Matilda ase gazeti iga ya The Standard na nditokumurikira bangana yechisemi igo kwanera obobe bogendrete gose nigo ekoerera igoro ya matemo ya yikirasi gekomina kabira yo gendrete nekira gotabona KCSE how principals students and exam officials collude to cheat nigo kwanera oboibi gosoko ibera amatemu ase chinga kichiga nekirabono ekoranga nigo egati yechiskuru egati abarimo abanene nabo igo negati abari bakorenda amatemu abanyare konyora sako ekyagera nigo babere bakubotera nigo namanganata bwenereti gusalia taganeri aria kugekerigwa nekyombekere kya Kenya National Examinations Council ekirabotanga some head teachers have been sacked as center managers for malpractices. Some schools are mounting projectors to display answers to candidates. Chiskuru chinde nikobono chabere chikororakana chikobeka chi projector kose ase nyasi chikomoreka machibu chase enyasi aborokia banyara aboroki wabanyara koibera. Nomuganore ase page ya kabira se gazeti ya The Standard napo igo gukwanirire aborokie kero bagenda tukwe murungania koganywa uchaso murobuli bopo wenya murobuli oshakorwa ase oli ominet nekero batebire na andake obokoreri bwashati bugo chikogaramia egati ya ebintu binde gose amaroire ali bono borire bwa kansa ekero bakorigereria chibesa chirachukuboto kwa sha na boigo bago chikompea gosekera bago chirengani na chiria cha minet niko bago tangandake murobelio yo o minet niko bere ko gosavu bia tiba tageti niko bagenderete gusukwana mpatageti goswase murobelio osha na boigo asense moyende aborokia banene gose primary school head teachers niko bono bagenderete gokananga JSS gose junior schools inchi basagosuki gwakurwa ase chiskure chiga chiobroso aboroki osabate nene vechi skuru chobroso aiga sense ya Kenya head teachers bono mbatageti junior schools chirusi wasi chiskuru echo andake timeti gosena singincho ya siasa nekero bono banyarego tewanga nchirate yo gosenga omugwatura rorikana asubutineneri bwabo mbaraba bagutwara muchando nde kutinenera junior schools
ino mugano ase page ya kabere noro ase gazeti ya The Standard. Ekerokonyo ogoswa gazeti ya The Daily Nation anomugano boigo okorokiwa uyura gazeti ya Taifa Leo boigo achibechi ne chia kalenga agosoma omugano ora sibechi chia agatatu bono mambia nigo chigenda kwerera mangana ali gold kole gomyo kachibechi chia kane egukwanira igoro yomo chando bwa ekyombe se muruli obugwenya osha yuasomo nchumuligirali omugano yo Matilda Bekira gazeti ya The Standard akoligirali achibechi chinde bono mambia gazeti ya The Daily Nation gukwanira igoro ya gose embassy enyi yo chiko igorwa ya Kenya asensemeli ya Italy Vatican kulingana no musangirakano yo kolekane tenigo bwaba oziri sichinsemecho nigobono Kenya ira chikobeka embassy ya alisonsema ya Vatican koroke obwamatobu ya agatiensi ya Italy na Kenya yonsi na mangana okonyora gazeti bechika tano bono mambia kirokuli ya nde monchumuli bono mambia alikira gazeti ya nejibe chikatana limo egukwanda igorama angana yabalimu egotebekaranga ghost learners teachers point fingers at ministry bono kolengana naba orokiwa abegaroli bali barole aborokiwa mbeo bataya skuru niko bono abalimu banene bamochire wizara isemi nagotabanga moto mochinga ni ntutoko beka aborokiwa batayo gusamalieta ara ataya semin aroro eministry isemi kiegokora inyorenga ayago chachika gichinke maiga yomo waziri gosomo omukabine secretary agose amolikasi wizara isemi gora lyabenga nigo mowaziri w'isemi lya lero aliosokero boti rwaborokiwa abegaroli au bagotoka skuru usase register skuru batayo asobono kolenga no musangirekano uliogenda tokolekana lisembo ya Mombasa abalimu abanebe skuru nigo bamukire wizara isemi na bataya barabumba bwatima mocho wizara isemi nebegete abalingoli au kurwa guchakera chinsemo au kurwa CG district au bagwente kwene kinga borokiwa chire record ya borokiwa ningi kiranwere ayonse nyore chibe chichakatana limo bono mambia uyota abalimu banene ande banchogere wizara isemi bawota amoto machinga ni tokulikia bana inukamo inune wizara enamba mubwata kare murocherega mubwata abalingoli bayinongi mutanya gukwanira eta manganaje ngimotanya gukwanira. Why don't you speak? Why don't you spoken? Why don't you talk? So egento babwente gokora nkiringa kimbali gochi bakora fact checking osonye ke okorwa ekoro ekare gokorwa nabantu batali mbaliko bwatu kama chibu ali abonere osi abantu bare lazy asichabisi abambali to kwanera okonyora abange babwata amasakarata ataikiraneti abange kwanyoranga abago sainirio kachi cheki chabwatu yani tio bisi abantu mbarororo abono usabano eseme chandere anyway ase page ya gatano narimo egotoirani ase amangana siasa igazeti ya The Standard ekiregota urus political return stars Ruto Gachagua camps okwirana kwa yomurai wenso mukoro moske urumuigai Kenyatta ase egeti kya siasa nigobono kwaletire gwasialira obwoba kose kwaburugire omulembe ase omurai wenso moske William Ruto naboigo na sioyo kabiro mukonyi bomurai wense omoske Rigathi Gachagua ekere ukwana buna ewiki yaita kerachete ase county ya Murang'a gocha komo gochaka komotaria Dr. Fred Matiang'i higobono yarorekanire nonyene kiama ekeri gya DCP bono nabokirachi gutwara omuchando kegema ase omurima Kenya na ekiagera mbachi gutwara gose DCP neche kwamirania ne kiama keri gya Jubilee na sense moyende nonyo murai wense omoske William Ruto nigatigarete okumetinga andake kirengereri kyae Uru Muigai inkereki ase amangana yaiga siasa egendrete gotabunga Ruto Alice threaten ex-president over active politics comeback ni gobono egati abari bare bobwatani bayo muske William Ruto bono bachakire kubwato kachinkwana cyoko mugasereria umuske Uhuru Muigai Kenyatta nga andake bakomotebenga atigane na siasa ya Kenya anyale gutumuke kyagira chinga kichai chuburai JTT na korwa West Pokot na boigo Turukana bagendere sebabire bagutwara ukungutana na ebisa kwebiga bibere yabirige korokana ngokungusana no gutaigwa na nkoraro ase omubaga kurende nigo ekyombekeri kyokoreta gosigyo koreta ebi sako amo na boigo ba Kenya amo National Cohesion and Integration Commission NCAC yatemete gukora omukutano na barai kora ase West Pokot na boigo Turukana ritukorega ase umucyo Nairobi kurende abarai kora ase kora ase county ya West Pokot baikirane tia sigi karekyo ngaigo mbaramwa gukora ukuigwana na abantu kurwase county eri ya Turukana
kuligera gazeti ya The Daily Nation bona mambia bo igomo gano oire obulito asepechi ya gatano na kabere nulinga Odeon Founders Dina Gibbs Ruto chance to bag Raila strongholds bono omo sangrekano nabo yugo kumwaligani omuraibu insomo skewira Ruto asendagira ya moroba soma musangrekano bwo chengira emyaka 70 ebwe chama ya ODM niganda kegenda koleta obwa matubu ya agati ye chama yo ne serikali nyora omugano olikire chibe chia gatano na kabere chingeki orolenga omu nyakirgo bwe chama ya ODM Oburu Ogenga uyogenda gukwanira ngakubwa matabu abane serikali bagenda gutingigwa karokora chibe chia gatano na kabere bo igona mangana yo moesa suyo kabere mu governor abwe ensamalia Samburu nere kurukunga nere le akurukunga Moses Lenokurar uyibono ikambiro gya tuguteirale ekinakiria bwate naboyigo ekiyali kuirera ogosibwa kumya ketane tata sechera naboyigo kubwatikana na mangana y'obukurumi ayo amubwataneti gose gotebekana nganigo enyolerete obuteneli gose okoira we company ya Orex Services mamincha yiri chiko agule sensoma ya Samburu bono nigo mo governor y'omukoro anyiro mo sana kwa yanabuya asobona gusumali maiga yekembe gutudala kinekyo nyoro gano olikiricho cyatana kabiri gazeti ya The Daily Nation emambya bono ase amagazeti emambya bono chibe cyatandatu chikwatu mugano bwa mu ichano by the way abamenyi abayiga bacandike sana Matilda aba onyolenga maigale ye liroba kwanyuka asensemeli ya Chisongoche nigaba menyi benseme yo ali marakweta bagende takuitime chando chamata chinyinge unabona mugano chibiche chikorekana kaigazi gazeti nigo chamata chinge chiendere guitinyana chamata ikura sebinyoro ao igati abo ikenyoro ebinyoro bikubwatia yakotebekana nga chamata kurwa sebinyoro biria bya kwenoi kasegei kaptul kebukiron binyoro biganiga menyi bachandike temaga yiro bali abo kwanyoka ne chuma chabo kusiro bamenyo asibono nyeta seskuru ya Senchongo Gisongoj asobono baganye tobo konyi abange babo bana bakolera uruchi mbabu atiki bakolya nke serikali go sekulira abantu na no muya sari ko nenya sa no muya no rocha abasi watura captul abuno na amenyete tato mi uruchi nyasaye tata akanganchira karanga you county ki captul county ki asa yakuruka county ki county nere igwa ne yo ereri igwa ktebire yeye wona enkwalingo aye kwalinge sune kabono hokuruka ayido magnare segazera The Daily Nation mabya bona Matilda ase gazeti ya The Standard ane kumurikira mangana yobochenu ase page ya 10 nekire ukwanira burire bwa cancer ekire wote ba Kenyans are forced to abandon cancer treatment amid SHA cover failures bono aburira bange nigo bono babitirerigwe gwetigia konyora obowenia boburire gose konyora mariogo a cancer kubwatikana na kiri buna nigo muroberio osha oberego kubayigeria ekero asekero na egentigitangani nekira abiombe ebingi na boigo Kenya bange bakolala mikanga omuroberi osha turikubwatuka chibese chiseine cyo chikugaramia okurwariwa kwa kansa gusokonyorera obowenia bwa kansa aigasense ya Kenya nensemo yende nikubatebire buna bono chi system ekirogo chigotema konyora nga SHA watebuga SHA tirigokora hikikerera abrira bange konyora batumire amatuko ali babwenete kwenyorera obowena ose babwenete konyora oburwari bwa kansa nekero yatebire buna bono chinsemo chinde nigo amachibu abo atarikoba ose ekero bago confirm nga SHA nere bonete kubato kachibesa andake mbali koro kiwa goso bwasi okutibo yo asobokorerwa muroberi oyo na sinsemo yende batebanga abarwari ose chinyagitari nigo chigwika chiakana batebanga SHA yabo yatumekire chibesa chiri chibwenete ose kerengo keri ya etaniri ase chibasanchire tibona tukubwa tukwakira omwaka cyo korwase umurobere guse korwase serikali wetera so umurobere osha korabu mwana cyo korwalia oburuire bwa kanza yatoka nga aburuire abaiga chibasachiri omonto nyora mariogo kabere gatatu entunda ya kabere ya gatatu otebunga wa exhausted watumikire chibasa chao cyo mwaka oyo chensi nimbwate chinyega cyo ukobori nalo ukobori naki SHA niki Social Health Authority oino moroberio obwo kwenyorera obweni aigasense ya Kenya ngokoboliga ekero montaru ali omobe okomwameri esese ngaki gokwana timaiti ntindi tiranya SHA onkoro gomete
igonga umuchando gukurwalia oburire bwa kansa na bore igoro mono aiga sinsi ya Kenya kirego tena aba Kenya kirengo kia 13 igoro ye mia bono niko bachakire gwetigia konyora obuweni kiagera umurobelio iga wa serikali andake na oro bagotebanga obiri gukubaira asinchira etari endonge gusinga turabaira buya igonga barire basha na ndinyorenga namatuka makesa na usarigo babete bako bakurubikana kiagera bagotebanga household enchirere serikali bigitenge onye enyumba ke bwato muroire kusikirenka ke bwato muroire chibesa chibonete gutumika senkeyo chibonete gwikekere ngutete oyore nke iga ne bwata baroire gusembere bakansa bagenda intutentangani ya amarioko se chabo chakera bumba chikuya kanira chibesa cha mariogo ine pete ikomi asegazeti iga ya desanda ya ko biarero kero kurigiria ase gazeti ya The Daily Nation yakando chenga tujo ya kura chibe chega tingu kwa nero mugano the big question to cover high G retirement age at 60 or not ligaligali bono obututuka nande ogotaywana na gwara lekene kati yo mo IG go say Inspector General wa nyimbo Douglas Kanja nibyombe biribinde ekyomekeligia National Police Service Commission ekyomekeligia Law Side of Kenya LSK nekyomekeligia Independent Policing Oversight Authority IPOA nabo igo asugo taywana na tiye myakirenga omo IG nabakonye baye babire bagwente kugenda omutimoko kolenga nilichiko emyaka 50 mu 60 years omo mutini baba nyimbo nabakonye baye bagwente kugenda omutimoko egento boyigo ense omo IG hakwamerelia chinga kiensemeli yende byombe binde bigotebanga go ikiti ale myaka 50 omo ngago go ikoro kwa rura semeremo mugano yo urasigaze ntayo taka netikoli ondetayo ga netiko tigebe sarata omo IG agotebanga myaka 60 teraba ntaka ulitari zitinejibe ne miaka umwana yo mosini ni Sigisiti onzali kwa sigisi. Konyora umoga nondoli kirese gazeti ya The Daily Nation Waiguru stop rise imports to protect farmers. Umoga vana bwe county ya Kirinyaga nere ane Waiguru bonoliga kani abolire serikali gotiya kugura omochere uliokonyorwa kurusiko goseko bwato gwanchiro omochere uliokurwa isiko uliotali kuruswa ebango mwancho boligere kolende gwanchira kugura omochere kurwase iliro bali ya Kenya hasata birunga abamenyi bensomelia abali mibensomelia mwe irrigation nigo bono bwango bono bagwente kugasa omochere serikali gendere konyora omochere kurusiko niganda kira kwirira ligo ligo serikali omochere ya Kenya mangana yo mugavana bwe county ya Kirinyaga aino aguro nyora ayonsi chibechi chega gazeti ya The Daily Nation nanda mangi na bokora mangana kurusi county au mangana kurusi chiama iko na yande na gazeti kalikaime gadi into ya The Daily Nation akolenda yande kurusi beauty emambia bono Matilda Ntara ligiria yeviti ndo chunga koro asense ya Sudan ni gobono ebinto bigenderete kumbakima ekirabono amangana gose togo kwanira ethnic attacks egenderete kuna bono ukungusana na igati ya serikali ya jeshi gose jeshi ya serikali ya Sudan na boigo jeshi iga ekoro ase upinza ni gose opposition emanyakana tabuna rapid support forces gose RSF nekirabono abamenye bense ya Sudan bagenderete kolera kubatakana kiombe kia UN bagendete korera buna nigo ekero asekero bakubuka banyoranga abantu abange nigo bagendete goitwa nigo bagendete goiterwa manyinga ekibono kigendete kubabuli omorembe nekero bakweranga ekero asekero nigo konyora abantu bali umanyete bonsi baitirwe nande nigo korore mebire yabo eraira Asechi Street aiga agendete kokorekana Asechi nsemochiria cha El Fashar gose ACT ya El Fashar nekero bakoneranga onyetori omonto gesta kugete nigo goitwa igonga ayo namungana tubone tukubikase aba menye bense iga ya Sudan asama Nabokuligeria sebiti bono mambio mwancho motegereli ororenga ngaki amashabiki usabatiotili be enkoyo be klabu keligia Kogaro baikirante asenso ya Bondo eliko muwa Raila Nyagusira Raila Odinga ama kusikuru magombo abo kucheso motiotili na bego lishabiri nene Nyagusira oyokono Prime Minister Raila Amolo Odinga ramashabiki bangi sana baikirante asenso ya Kogaro Bondo eligere gotebanga pole ase patron ya itona ndo lengo monene ase
aka timu yetu maite Raila no ni nanchite klabu ikisana ke Gor Mahia Kugaru yes kerukulia magana ndigali na bokoranga ebimena no abigo chikokorekana asirikulia ankyo botuko asebo igo klabu kelikia Bongereza ikibono kianyara ko bagego fusu gosegego eta guchiko umira na asenko yeli ya World Cup bono nigo ikumira na Serbia chinsa inye nejire kemeno get enena isano lijuli ankyo chiki Ufaransa barakorania ega sinaboigo kurusania chishati na Ukraine chinsa inye nejire kemeno enena isano ankyo butuko Armenia mbaumirane ana Hungary chinsa ibere chamarogoba chingaki Azerbaijan baromere na Iceland chinsa ibere Norway mbaumirane na Estonia chinsa ibere chamarogoba Moldova mbaumirane na Italy chinsa inye jire kemeno enena isano chabutuko naboigo Andorra mbaumirane na Albania chinsa inye jire kemeno enena isano chingaki Jamhuri ya Ireland mbaumirane na Ureno chinsa inye jire kemeno enena isano boigo balibara minyokanie na kurusania chisha atiboigo nejideka chinsa ibere chabutuko ne timu kurunga Ruthenia na boigo na Israel aguna se chinko yochia ankyo ase eligi eli ya Bongereza munchumulire kura sebiti no koya kolera gago asema gazeti emambia bono omocheza oyo iga omwakengoyo ochire nkuma gosochete nkuma omanyakane tabana Cristiano Ronaldo ore miaka 40 nigo bono atebire ase World Cup ya 2026 bono naliera chikoba andake na kyukira chikoba ikiminano kyo mwere kenene kigima arakore ase karaso bwiko bwense kyageranga kurwabo na chikoira ngora gusena chikogenda retire kyageranga no nyene miaka negendete gusuka nande nekira amanyakane tabana ni gatware chigorire nga 900 more than 940 ase chinkoyo chiri chinene kigima abere kawaka kiragotenga Cristiano Ronaldo says 2026 World Cup definitely is a last tournament nerira chikobe tournament arachigokora andake yomwelio esincho miaka ya ebono negendete kominyokanere Chencherere, chenchepa mera mokombori, chencherere, chencherere, chenchepa mera mokombori, chencherere, wi. Umwana madiaba. Okay, no problem kwaraza kura duniani. Aiga lero litukolia lero peji 3 taifa lero kwaraza kura duniani. Ikombo atomonya kieni kabisa giga igokuru nere. Peki Mareto no mwana faseni nanjete sana mweso kopa pupa igo ikuliti anga so kungo kolekera koto obeke nyomba mangana imwagora ni okay ni gale omuiburwa ase county ya Naroko okay nanjete kolere jimubu alright mapema asante sana kuchiabu anya kolere ligi gabo ayena boko gore TV obeke no tembe mapema obeke tembe tanonya obeke tembe TV warazake ali lichi muvu mapema mangana ya chile kujia kwa mangana abere kuja okay nanchi teko chora nanchi teko chora nanchi teko tro na baran tro bunande style friend mapema okay onya komotate wikera gabwe PJ yale tuna Richard Mausi onya komotate gabna wakera Richard Mausi simi namba ya simi nige chakrete 07 mapema tu akora nikugabu koire mpaka situa bwende teko soa okay leo ni siku ya Jumatano Novemba tarehe 12 mwaka ni 2025 mapema taifa leo peji kianda okay dondosa hapa na pale ntate kumyo kimiti atilipaka Malindi mchini papa pupa poro alia kuingia boxi na mupa okay Mungu anakalega iga ukorera sana iga bwatete na kumutali Mungu anoyo iga iga sare ndo ngeke kwene Kiswahili kinege kongu mama iga jana tikafungo ulige iga Polo alia kuingia boxi ya mpango na kumtaliki mke kumtaliki akamodivorce kupa talaka kupa talaka na yani nigo anyalite kwa akanyora omo subati one mpango akano akamenya kwa kama divorce yo murugioe
Okay. Oyo ligete ni gakoro kwa Janet Kafunga nero ndigite gaseti yigabu mapema korusi gigabu mapema mwana yo nkonyire sana korusi gigabu nkoire miti atripaka sakoro ku meka embu gaiga puda asima safari ya mkewe na mparo musia. Okay, bono gaiga omukungu nabangite sabari atakire kogenda guchiari Neri chuma guchiari bono igamba bwate entereba no musaji. Okay, sabari igikabona bagenda ne entereba lende sabari bagenda buya mugagera tigarenka wi mugaga atebete never te koba ngamukanda bagenda ne entereba guchiari ngade sabari bakona ndi ya matuko gaige kontebi matuka 5. How comes no neighbor sabari iteyo agateba ngatigati ke sabari yekire igo mpaka lituko akobanga oyo no morikyo necho ni musioki nero manyiri gigabu korusi gabu koire immediately on the spot paka mutopanga mutomoro panga sinimoro. Okay, no problem. Mambaza mutopanga mambazani iga igongotebu karameni azomneka kwa kukoza kumokaraka umuzibona kwenye kwageza baminto na ikire myaka 18 ndiye sukuru rene na akorire go chiabu na chirgo chimotomoto na akorire sukuru kabisa. Okay, na ali kirwe mirimo na ningendrete mirimo wa nchintari konyore bintu bwangu ngakitari konyore bintu bwangu au kama sintari konyore bintu bwangu. Okay, bono gaiga omungwana akumeti sana anasononeka sana yani akumeti sana abande barwa bagendrete gutwara ebintu nkinche tari gutwara ebintu abo mutopanga no murikione Janet Kafunga nero manyiri gigabo. Okay, kuruzi gabo nkoire paka sakuru kumaraba busia ga muganga mkora ahama kuepa hasira za wateja muganga nakarega nkurwalire ntorakana nkurwali yali lakini bono igakurwali no bochanja fulani yani obokora akindabe keke gusi obochanja rende tigambe kiriga kuba no bochanja ungai no monte style fulani umura jibese ungai no monte style fulani umura jibese ungai no monte style fulani umura jibese. Okay, bono yaikirite abatecha bonsi ipi bagasoa koraki bagasoa como chiera boye bakomote yae yogeri kwangete ndi konyete omuganga gake sabu atete kunganya kuruga boye anganya agenda kuja sanga abwa sakurwari anganya agenda sanga asengencho yoboro bwa abateja yani abana pia yani sorry abateja ndio sorry. Okay, oino morikiono kurukwa topi wekesa nero manyiri gigabu korusi gabu kwere paka kiuyo egotoka nza nyeri poro awakia kumisha demu wache waume poro awakiwa. Okay, Mungu anakarega era bwatege tule. Okay, agotebia basubati bonzi ipi tigaba abaga baino batike tigaba kabaino pirri abasubati tigaba kabaino matrita kabo mwango tigomo wako anya ukabwatereni aya nyarebe tigomo wako omanyete onkorogo tingi ase gazeti yu lakini timetingi tuyo lakini na omuntu nakamate tigomo wako bona ere buna konya batebia abande nga tigomo wako bona ogaiga abasubati ababekane tame barasa bakamotebi utaja kuto Okay, no problem. Bona bagaka abangina abachita asari bakamotebi ayebie kanaje gwatogetiri gaekinyo nayo kunya gotoega na nayo bateri tigabagaka baitu atukupembereze ulikira kuntu rigo tigabagaka baitu ino murikyo no korwa nere choni musioki nero manyiri gigabu naende gabu no kokote gaseti yani ataifa lero kwa razangu ra duniani mugakanchems onkorogo kibacha
Right, asante sana akurusa magazeti ya mambia bono mwanchu muligirili nekero ajonsi aramaya tuakoli na magazeti gagu muligirili unyorenga nyuma ya Never Never ase studio ngwena tuligaiga asensameli yende ya gatatu asutatuale ingambo bono mambia amwana intu ase studio mwanchu muligirili no motegere intobe nomo nyagitali usoma gine ituka tukwanira Daktari Okinyi Matagaro ngwabaligaiga bono mambia astraligilia bangana mange kigima mwanchu muligirili nyuma ya Never Never Nchekuru kwa Jofri unsari go toba isokusuka tuchale. Unsari go motarachi go konkipriuti. Motarachi go konkipriuti. Nimbugata maiga go chase mole mwensi. Ngoto kwa. Gano kwaniria mokwaniri mwensi gano monto kurukunera richati macho kumari onduso motos. No mai. Alright, twende go chase Never Never. Tiko mwana naro yo nara nara yo kurukunera director Mactosh Kisi University rekichara bulio rekichara nyene. Mosocho era Ibrahim school korokwa maps nere nante imba kwani ka kitindo chiko sena bakose ira bana bana amaiga mbuza National anthem ya Never Hallelujah. Okay, no problem kwa razako ra duniani. Bona kuna tomenyete kabiri yense yemate no boiko ense yentuensi na baeti njerendete yora tebenga ki ngabo gimobo bunore igo ngana ye bwebege to aye tata ngani njenye bege tenza ninjenye bege tabu nande ga no kinde masini ma nje tata tigango teiga tali njenye bege ta sobo gimobo tali aye bwebege ta sobo gimobo obo gimobo nyasaye tata ko bege to nyasaye tata ko bege to yo tieri tigagwe toka ebitense ya kerabigocha ngocha bire nyasaye danda ko bire eterno nayo tali ko nyakobanya ngaki ngebinto byaiki ebinte bigocha byuka bona abantu bande baroro okonyora kabisa musacha kabisa oimogete straight wagete sabunga ntaite kwake sotikati yokonyora ebinte asobo gimobo kwa imoko oria ogakaregesona kyo monto koiba chiombe kaki oimogete kabisa naye kabisa pio oimogete ngangwa asomere to bontereba nkwanye kolikuwa bontereba otaite koibe gari ori kwa imokireri otieri ne gari yo manyene obwatite kabisa otaite kutamanero okay obugima bwese chisotikati oimogete kabisa sotikati liba ko bwerete ko nyomo mokungu oboronge ori koimokire kwa nyomero mokungu obwata abana saba ndio tinda akana naro na boko nyoma lakini bona sotikati pape sotikati wi okay koimoka ene chisotikati ichi yao ori koimokire liba sara nimeshapima liba nyasaye tata na bako ete nyota yokole baga iganka igabuya orosa rose bintu byao orosa rose ga bosi masibeke bintu byao buya iga egero chikoba ori koimokire sotikati kwa mwiro ori Mombasa mate naro kurugota liko sori papa pupa Mombasa kuingia ni raha kuruti ndio mazizi papa kwa magwana waso engurumi kaki abana ba mento tigachisotikati omana tata nyasaye nato bangirite bona aje kabisa pi okare tu munuga serious kabisa esotikati kabisa ogendo chiko kouro oyo mino igari muno ishapima tena oyo mino kwenda wachikomura ebintu bya yabwata usene tibya yabwata nyomba ali wachikomura ngane sotikati bone tibye manyekaine bona usene manyekaine arafu mwao no oye begetabu abantu bajja baligiriga abumopira bale bura ni gasi ko ngaki baminto aye tibye umungwano yabwate yetari anyare chisotikati bona sotikati yaone ko kon umugete sotikati ngane sotikati obegete siri pasi ga bwe sotikati ngabona tikanga ke sotikati umongina li bagango sokere koro teke tinge tae tinga ke sotikati ngere tauni ngole koro teke yambe kero ibota ine sotikati siri pasi ga ikwai okay no problem kwa razeno ra duniani lakini ntaite mpate bya bamento mundigirete chisotikati iko minute yani
nimeshapima tena. Ai, okay. Sisoti kati mine tiga. Abantu mbaroro. Na baruche bija kabisa. Ere no muntu gusambeli chichuma. Uya. Umanya wake soti kati ngabono. Ege ntongo kora. Ntagete ndoche gasi eteri burungi. Nane nyasaye no akobekirite. Nyasaye tata no muya sana. Akite sabu ngachichume chibuna gusambeli. Bona mambile mambiende. Ogulire gari. Kwamanya kuruwa bono wasoti kati ngabono tigangende. Nsoye mchengo. Nsoye mchengo bono gali ngako waka ngore ngombe. Kwanda mchengo wakora korabu nonya ngombe iteyo. Kumbe gwatigire asinya saa akorete. Agokorete ki. Akoete kwari gocha konyore bintu kurwaro. Tigaji sote kati. Sigwa pemberezi. Never. Kila nafsi na ita Twarari ogokwa kwa Lawrence Ondigo Bogito yuro mwano nyagosira Caius Bogita na nyagosira Lucia Nyaboke. Garemo muro mwabo Agnes Stella nyagosira Dismas Bernard Dennis Justus nyagosira Ronald na Father Michael Bogita. Mabiro ya nuru sigwe Activa Funeral Home. Tukuri Jumatano tariki 12 Mutinyoega nigo arani buri tukuri Alhamisi tariki 16 Mutinyoega ali Mariba Village Boronyi sublocation Kyogoro Division Kisii County. Gatamba Television na Gatamba FM twarereito. ila Bwana ajili ya dhambi Bwana akatoa neno mtazamo. A league unlike any other, made with purpose, designed for greatness. A league built on vision, to dream, love, and conquer. Legends rise, legacy lives. This is the Saudi Pro League, live on ESPN. A league where football unfolds. Pink Premier Academy ne yamuye chiskuru cy'uburuso ekyo kikubeko buruso byeko cyasumwano aze okwanyolera egasomo ekyo kiramakonye asa matukale busyo ezukuru yiga yekutuka ase bara ya Kisii Kyogoro jinsemo kiri cyamenyingwa ebale kogenda chinsemo kiri cyamasongo igo ebwateli bagaligi yali nene asabana bakokosodelia elyo kubugirana gukine chitalanta cyabo ebirazi byabo nebigale ebyo bire ebiya nabibwata mazingira ayo akwirira abana gosoma buya ngosome bali kurwa playgroup PP1 and PP2 asbibo bagasoma kurwa grade 1 weka grade 6 nabagona junior secondary school nigo babwate science laboratory eyirengiya sabana bakolela amegelyo school yiga nigo ewanchira omurubiri umuye w'amasomo OCBC ale n'amasomo nigo school yiga ekolera ebyegwa asebabwate music and drama nyuranga emirime yiga yokuyorokia yani art program nigo ekwa omwana wo obolemu bukokora amegelyo ayo akomutinye isko ye krasi. Being a leader is to call service and not an opportunity to display power. It is a call to work. Being a leader requires determination, hard work, humility, and the ability to work with other people. So far as a leader, there were many opposition, but thanks to the never-ending support and encouragement of teachers and fellow students. Always believe in your strength and ability. No responsibility is too big for you, not too small to be rejected.
efisi yabo ni gukwana n'irigori rya mubuko asibirwa babwatemera bulyo ao korengana muno konyora gwicia mate ili kwene kingakira umwana ngonyorare egesomo nigo bakuru busombe kucyasa bali bara HD scholar asibirwa bali barase boarding babwata mazingira manya yo gusoma inteknigo egendrete tutarire rero ili kwibwatania kabaye oyo mubwa bali bakwibwatania munice semi ejujira abayirere konyora obugimu buyasa matuko ali busyo asamange na bugwa kisimwe trase kinaba kitwa 0710755578 gose 0714673963 Pink Premier Academy asubu wibuko chakira elioko kwa ankyo yao engia. This is star power from the jump. All of ESPN college basketball, all in one place. Kila nafsi na ita Tararie ogokwa kwa Lawrence Ondigo bogita yuro mwana nyagosira Caius bogita na nyagosira Lucia Nyaboke. Kare mumuro mwabo Agnes, Stella, nyagosira Dismas, Bernard, Dennis, Justus, nyagosira Ronald na Father Michael abogita. Mabiro ya nuru sigwe Activa Funeral Home. Tukuriaji matano tariki 12 mutinyoyega nigo arani witukuria la mista tariki 16 mutinyoyega aria Mariba Village Voronyi sublocation Kyogoro Division Kisii County. Gatamba Television na Gatamba FM twarereito. ila Bwana ajili ya dhambi Bwana akatoa neno mtazamo Eduka ya womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure e company nambe yemo eyo korose chirangi meyense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri kuririke iriya gatigati wekarigori lyabantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wekabunuraganye bwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwekirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyo muchurigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe trase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Zuku, home of quality entertainment with reliable internet and affordable satellite TV across the country. For $29.99, get your satellite TV dish and decoder with strong signal. Enjoy crystal clear channels, kids shows, sports, local dramas, Nollywood, Nat Geo, and more for $4.50 per month. Je, umesumbuliwa na shida mbalimbali za kijamii ikiwemo wizi, magonjwa kama vile kupungukiwa nguvu za kiume, utasa,
ugonjwa wa sukari, purusela na magonjwa mengineyo yakiwemo yale ya zinaa, usiogope. Baba nyuki, mama nyuki pamoja na mapembe wako hapa ili wazitatue hizo shida zote. Watembelee maeneo ya Nyanchwa mjini Kisii au wapige simu kwa nambari 0704115152 ili upate usaidizi. Kila nafsi na ita Tararie ogokwa kwa Lawrence Ondigo bogita oyuro mwana nyagosira Caius bogita na nyagosira Lucia Nyaboke. Kare mumuro mwabo Agnes, Stella, nyagosira Dismas, Bernard, Dennis, Justus, nyagosira Ronald na Father Michael abogita. Mabiro ya nuru sigwe Activa Funeral Home. Tukuri Jumatano tariki 12 Mutinyoega nigo arani tukuri Alhamisi tariki 16 Mutinyoega alia Mariba Village Voronyi sublocation Kyogoro Division Kisii County. Gatamba Television na Gatamba FM Tareto. ila Bwana ajili ya dhambi Bwana akatoa neno mtazamo Pink Premier Academy ne yamuye chiskuru cy'uburuso ekyo kikubeko buruso byeko cyasumwano ase okwanyolera egasomo ekyo kira makonye asa matukale busyo ezukuru yiga yekutuka ase bara ya Kisii Kyogoro jinsemo kiri cyamenyingwa ibare kogenda chinsemo kiri cy'amasongo igo ebwateli bagali giyali nene asabana bakokosoreria elyo kubugirana gukine kitalanta cyabo ebirasi byabo nebigale ebyo bire ebiya nabibwata mazingira ayo akwirira abana gosoma buya ngosome bali kurwa playgroup PP1 and PP2 asbigo bagasoma kurwa grade 1 weka grade 6 nabago na junior secondary school nigo babwate science laboratory eyorengiya sabana bakolela amegerio school yiga nigo ewanchira umurubiri umuye w'amasomo OCBC ale n'amasomo nigo school yiga ekolera ebyegwa asebabwate music and drama inyuranga emirime yiga yokuyorokia yani art program nigo ekwa umwana obolemu bukokora amegerio ayo akomutinye isko ye kirasi. Be a leader is to call service and not an opportunity to display power. It is a call to work. Being a leader requires determination, hard work, humility, and the ability to work with other people. So far as a leader, there were many opposition, but thanks to the never-ending support and encouragement of teachers and fellow students. Always believe in your strength and ability. No responsibility is too big for you, not too small to be rejected. Efisi yaboni yigukwana nerigo lya mubuko asibego babwatemera bulyo akorengana muno konyora gwici amate ili kwene kingakira umwana ngonyorale egesomo nigo bakuru busombe kucyasi bali bari HD scholar asibego bali barase boarding babwata mazingira maya yo gusoma in technique egendrete tutalire lero ili kwibwatania kabaye oyo mubwa bali bakwibwatania munice semi ejujira bayirere konyora obugimu buyasama tuko ali busyo asamange nabo wakisimbwe trase kinabachitwa 0710-755-578 Gose 0714-673-963 Pink Premier Academy asubu wibuko chakira iliyoko kwa ankyo yao engia.
ndo mwanchu mulili ndo nsesole kimo murubene twani yagetembe mambia bono na liyo tusanga gaiga asen seme ya kane ngote binako batuliro mugeni gaiga okini mategaro uyo munyagitari ya maseyemo atukwana ikuta tulile mangana ao busuko muyiga bugo chengera busobo koreli ase ndwali eli busobo bukale mambia bono kolende asonsi karibu sana na mange tsabe tukirelia Irobo na boyo nemechando obarwire bakwetera asuburiro karibu njeko kwa Geoffrey Sani mwageni karibu sana sa studio. Asante. Welcome karibu. Yes. Andake Matilde. Good morning, karibu sana sekinge sekiga negero turachi kurigereria oburiro bomanyikirente buna obuskari diabetes edinde tunyara kumanya igoro yoburiro bu nande omunyagitari nacho tumanyinga andake ninkikegera litukerigaria rero tukwanire omochando yoiga na boigo mutinyo yiga tura bumurikirake karibu sana. Asante. Ndeko kinye matagaro kolinde na bokonyaro kona amaleta wasenchira engikironu meremo yawo na boigo libagari yawo asakorigase. Yeah. Tigama kwani abantu baminto babuzi nande chinsemo chinde amareta Dr. Kinyi Matagaro David inje no munyagitari koruga Kisii County Department ya Health unit koroku cancer and non-communicable diseases nainde ninde past president ye kundi koroku Lions Club unambegetega ngesogotega it's a representation kia Lions Club Kisii County na inde what tokora is community engagement to akon Yeah, rero tuacha tukwane igorore diabetes. Diabetes already weskari. That's how to nyumaete in the community go say chinyomba cheto. Obrero basically ne condition. Tadi again to kwane to boy aguna malaria go say chai. Abonche nda tuare so what amanyinga kurid 3.5 mpaka 7 gavumbi ore lakini kero
level eyo kwenda igura 7 millimoles per liter eyo togoteba no what either yani no range konyora diabetes gegotira 11.1 gochi igoro no what diabetes anake keroko kwa nirigoro y'umuchando igabwe sukari anake asiri bagali y'obuya bw'umwancho muri no motegereri urasensa mu radio ya mahaseyamo uwe umuchando yo what are the causes ngige kolete sukari because umonali boni yuko yuko umuchando w'isukari yotabanga njoma ina atire kunywa sukari asi ngade kwetanga tinyo sukari what are the causes umwanchi ontegere tetiga ngotebirero ni ntutokoita number 1 unabagusi unatokuragera lifestyle tigatobage into 2 yes number 1 endagera endagera ye unabagusi egento geo toita no gokima amma kima tari nyama tari chingeni aya sengenjo ukorigere sani yomugusi sani yomugusi yomete more than 50% no bokima 70% tigante 70% no bokima alafu akangeni okobeka gakeigo korero iguga obokima na bogo toita emechere tokori chichabati amandazi quantity tokori tari sukari kobeke sukari tu egechike kemo echaye gosero ngori tari ekigo tuita tari ekigo kora otware sukari aya e portion okori yobo kima gosomo chere gose chabati that is what ko lead okonyora diabetes number 2 under lifestyle no go isaranse umete unainu nje ngende clinic ngisaranse korumambi mpaka maragoba so yes torigo kora masoesi oje yes ogor nyomba ori ne pigipigi oche gasi oso oisaranse itkorigima nandoruo ori ne pigipigi ogende chiro korwe chiro ori ne pigipigi ogende bwo wakorera masoesi nonye ega una moisaranse tega kotenena no kondecho nando irane Roger, that is what we call inactivity or say sedentary life yani tro korama soesi those are the two biggest ono echinde una dote ororeri ndoro esigara nero amaru yes now esigara nonyo sibe estikem nabo mobere after emiaka 3 gosene genetics chao gose mutation chikwanda chitoke oto ko bwate skari yes amaru no konyu excessive nimaete studies chikoroki quantity eri konyu excessive drinking yes eco lead to konyora diabetes those are the main causes cho konyora diabetes but mainly insist ya saba usi lifestyle endagira na gotakora masoesi those are the two biggest and that is why today this week 14th of November yes we are commemorating World Diabetes Day and this year our main theme it is diabetes and well-being so this lifestyle this lifestyle is the most important thing yani tokoeba kiregendo endagira na masoesi alafu our focus omaete twabere tokwenda outside tokora medical camps outreaches twakonya abantu isiko lakini into abakorie gasi ntori kwaerengereri yes so it is the diabetes at the workplace so that is the focus tobwate omwakoyo nande that is the reason I cannot commemorate we are commemorating in the stadium all right toko involve all healthcare workers to every moche to cheso mopira moche to screen yes
Mbia mono sana. Tugukwanira egentongere kwa insulin. Andake umuntu ogote bunga nakigyo chikiabe factor gosenere ko ba consider nere kurigirirwa mono insulin eninki ekiga hormone enere. Diabetes ebuna toteba ne situation gose condition eri okonyora esukari yao nere iguru. Kawaida esukari tere kwenda yaba iguru ekero kwarageire egento nkero gekuruku insulin. Insulin ne hormone ekoba produced yani ekorosigu ne gento gekuruku ekara pancreas pancreas yes pancreas ne kara ekegusiye oro imane spleen rini ne liver wono abagusiye bamanye ne ekara ekara pancreas korosiere insulin yabe ke insulin yeyu yaso amanyinga immediately before oragere ekara ya produce insulin ya rosri insulin ere amanyinga eganyenda agera endagere osomo bere insulin yeyu eko make sure endagere yasoire cells chinyama chiao because cells chiao koru omotu paka okugoro kere cell negane tigotumia endagere yeyu and moso ase endagere yeyu na makima ya tokori gose mochero gose chabati it is important tori obokima gose mochero gose chabati lakini ekiwango kete wono that amount twarire insulin ekoira endagere yabeke chinyamechi ime ya konya wono konyora chinguru echi gose okonya cells echi chia kora egasi energy yes yeah through energy ya kora egasi in different ways yes so there are 3 groups ya bantu babwate diabetes number 1 insulin omobiro abarero mbaro babwati insulin triko ba produced ekero triko produce insulin completely itokoroka type 1 diabetes 1 yeah diabetes type 1 abu umaete no mwano oiboire after a few weeks or a few months umobero ogo stop ko produce insulin ekero go stop ko produce insulin completely wono you depend na insulin tokugura injectable toyebeta yeah so those ones are the ones tokoroka type 1 diabetes type 2 abaroire ochobunanche ndomo nene doje I'm overweight thank you nataka geche koru you know stigma is one of the things that is killing people especially ababwate diabetes esengencho tokoba yeah okonengeta wono we stigmatize them wono mbariko come out mbariko cha twaba mariogo bamenye so the second group is this weight the sedentary life yunabatebi ose koragera bobe excessive alcohol intake wono okonyora amagutaya tobwate akwenda ameka chinyamechi wono insulin tergocha ya ngo produce yani insulin kobere nkorosi gwere koru oroima yani ekara however insulin terigo koragasi unebwenerete so tokoroka resistant tarinke tokoboka resistant yani eko teri effective go produce your insulin lakini teriko ba effective esengencho obwata mauta mange tokoroka resistance the third group neri umetekero emyaka ekoenda ekara eco reduce production ya insulin teriko produce insulin eigetoro so in that case okonyora no bwate insulin lakini teri enough yes so those are patients ecobidi tomo insulin
tokogora twamubeta nainde oranyore insulin iyo ako produce teri gokora gasi buya wono twamwana nainde chinte ni maite iswari eri nabo rache. But those are the 3 groups. Yes. Yeah, there are other groups. One for the show, we might just focus on those three patients. Arake kero konera igoro ye muchando busukari. Age factor. Age is very important. Ani emiaka ekeroko okwendera ko grow older. Nokunya komenya. Emiaka ekomentekana. Pancreas ye kwendrere ko kokota nainde lifestyle yao plus age yeyo ego toka igwa wa korreki pancreas gose kara ya bere ko reduce function yake yae so toriko produce insulin egetorro so that insulin you'll need insulin korusiko yani togoteba ogore insulin otumie so age is important but not for all tari kiro muntu because kwa rora abantu mbaro bare 100 years lakini mbara raskari so it depends so age plus lifestyle was age no really you get eras make combination yebor tari age yoka na ngutwara tore andaki abasubati kira bwe bwatere ni tukanyara nga batware umuchando bw'isukari kanyara nga musubati kira ko bereka ochaka utware shideyo asikero ine group ya kane thank you for asking ine group ya kane ni mente group ya atano for those ones bara inyore lakini group ya basubati etokoroka from the second trimester there okonyora because of lifestyle lifestyle yae naboera toke okorreki onyor resistance to this insulin buna nabeka okuragera ose utakora amasoesi you end up konyora omosubati oyo are predisposed gutwara diabetes ekareri nkorosiere insulin lakini insulin yeyu tiri gukora gasibya esaki ya lifestyle yae so it is important ekero okobanga kunyora omwana ragira buya nainde kora masoesi for the sake of yourself no mwana because yourself endo motebego aenonyore diabetes okonyora diabetes omwana oyo nabe affected konyora yani abakungu aba bakonyora abana banene at the end of the day omwana oyo okonyora to komonyora enchira ya kawaida okwenda cesarean section number 2 omwana oyo nabara arabe exposed konyora diabetes later sengencho ya ekimo kiae the size yae na baranyore resistance to that insulin yes right omonchi muligirira mwategerera inyolenga as a studio niyo tugende gosanga no munyagitali asabarumbasi watenga is called akurunga epidemiologist yani umunyagitali ubwato bumanyibwa mangana igana ko ereire buyakima tukona daktari Okinyi Matagaro as studio emanse mu cyaro busukali yo bayire mu cyando monene usige kwaze kena na sero ngurwa busine liro balionsi nense itu ya Kenya mwambia bona katonyo usangamo onyera bwonya utubwati ayo mwenyene tulikira ujumbe gali studio 0741583878 0726447367 nensamili mitandao Getembe TV ensaba ya Facebook Getembe TV ensaba ya YouTube abuto bwati bene utalimungi tulikira usiri boli lyao wono daktari Okinyi katukonera amangana yisukali but sometimes umuntu naroro oranyo lisukali tama yose ni sukali is there a symptoms signs and symptoms chikora kinga bana usari chiri kwara kanabuli ne sukali bwa do we have those signs
Omotageru, there are 3 signs, lakini nchiri obvious for, yani nchiri asa bariro bonsi. But chiri obvious, number 1, okonyora omuntu akunywa macha mange. Etokoroka polydipsia. Akunywa macha mange. Umaite normally chikiro chao o divide by 8. Yes. Totayo monto bwate 8 kgs. Unanje bwate 87. O divide by 8. 87 by 8 you watch around 11. Ono wa to konyuchi ebrasi 11. Rituko. Ekrasi standard class here between 250 300 mils. Yeah, much. Yeah, much. You watch around 3 liters. Rituko. If kama 3 liters okonyu eitari gobe. Lakini okonyora ekerombwate diabetes na bongo ikanonya 6 liters. Yes. Number 2, no kwendisco kera frequently. Uitera match. Yani una na ikirega after 20 minutes ndaite. Yes. Na nden kwenda na itera match no toka. There are 2 categories. Mbaro abaga kekero ba ikire 45 years, 50 years. Mbaro bakonyora tukoroka prostate enlargement, yani oreruba prostate. Mbaro mbabwate shide yo. Lakini kero bakwenda goitera mache, mbaro kwenda baitere bautoke. Muntu akoitera amache nanda oigu naro taraera. That's ayun tofauti na diabetes. Diabetes okwenda goitera mache gotoka. Aira. Nainde. Lakini frequent. Yes, after 20 minutes naenda aichoire. All right. The third one is oko igu taite kuragira kira. Warure nyumba. Saa moja. Enchara liyo. Saa moja kwaragire ogima. Yes. Lakini saa 3 taite na indogende obege. Aguno mochando kali. So those are symptoms. Yes. Lakini tari kiro muntu obwate those symptoms. Ntobwate late diagnosis, again tukoroka late diagnosis. And that is why to commemorate World Diabetes Day. Konyoria abantu kiro mwaka no we toko gendo check. Orengu because okonyoro muntu taiweti binte. Lakini skari ya ere 24. Ose 15. Tamaiti kama na wati skari. So those 3 na teva those are cardinal signs, symptoms. Turatebe omuntu if no wate those symptoms nimbia ogenda orengu. Ebinde mbiro symptoms chinde nchiro. But now symptoms na signs chinde chikoroki wachakre kotwara complications. Yes. Mwaigura abantu baoteba nimbwata magandi. Tinkor amaisongora amataturi. Gose ochakre kobimba ina enkoro ya chakre korete shida. Agotoka na bwate riote diriko buena bwango. Mbaro tokonyora at that stage. Lakini umete stage yeyu wachakre konyora complications. And that is the other thing probably nda tevia the community about complications and what 2 of them. But the signs and symptoms important nechi sato. Echinde those are signs symptoms oranyore because people are getting complications. Mbi muna stenda daktari watebirenga andake na boto gwetanga kurwa ko KS kari tegende igoro mono especially akero manyitenga buno ikero kurigere obugima lifestyle watebanga na bongo nyara ko itanga go prevent ntubwate gokonyara ng'abana baku bana baiboirwa bari no muchando yega, is it preventable? Abana bakuiboru mwanyora mbabwate railway scar. Either immediately or say after a few months or say a few weeks auto kanabwate scar. Very preventable. AU type 1. Type 1 AU
teri gutangika teri gutangika because oyo tari konyara korosi insulin ese ng'encho egento nkaro tokoroka auto antibodies yani ebini mbiro omubiro okorosi bwa attack ekara ekara eyo cells nchiro tokoroka alpha beta cells beta cells chiko produce insulin chiaba attacked na ebini ebi antibodies bikoba attacked prevention teyo lakini a group nero twateba diabetes 2 type 2 omong'inonyor omwana yani nare morito after second trimester that is after about 28 weeks konyora otwarire urerwe sukari ako predispose kosa ako expose yo mwana na baratware diabetes okay ko prevent mong'inoyo lifestyle na inde kero bako raise yo mwana they also take care of the lifestyle yo mwana una bako murende chindagera na gako kina amasoezi tariko osiekero mwana nyomba mwana reti chesa ne TikTok mwana origeretie you see ebintu ebyo nawe bigo prevent either suspend diabetes or say prevent it completely. Daktari ngokwanira senjo ni maitenga omugusi no murigere bono mambia most of us ntuganiti komanya ebintu bibiri ko bwatekana ndake omuntu yiga gwatari causes watari signs and symptoms nabo yiga at the same time nabikunyalekana ncho manyene na rali banyiriri kitasumurone but because of wo siere likoli tingende nyagitali ko ndako ruwelwa gusikonyera ubugweni gusikolengwa now complications ya sana se ubuyabo mu gusiko manya what are the complications chigocha kero muntu atanya robo gweni ko satenda konyora amatibabu igoro ya diabetes. Thank you. This why nirigia sana and that is why World Diabetes Day has to be celebrated kero mwaka Erasmus to commemorate World Diabetes Day to nyori kero monto diabetes nero because tigambori twanya korengu diabetes buna to isaranstega omwaka oyo ego sea ebori riswari erio you see toroje okonyora ntobwate beseyo ose ntobwate lakini ntorikwenda nyagitari yes at the end of the day ngoto katore twanyorera barwira abu at very late stage two categories cha complications ntobwate tokoroka microvascular complications echi nchiri okonyora emeki nero emesinini emebere ito asa maiso ase chinyigo kidneys okay and ase nervous system nakitokoroka yo emeki nero egotokonya tua feel nonyo mondo au kuna na bokoigu ono emekinero erime emeke eko ira manyinga ono eko affected because diabetes na hypertension yani to yani cousins aba mate ekero what diabetes it has mopimu hypertension abange okonyora mbagwate diabetes na hypertension bona hypertension maite ego sariemeki ego ticha ekero emeki yao ya beire meke na bogo to no gwate hypertension so diabetes ngo tichere emeki endongero gotokoroka atherosclerosis yani diabetes una esukari yao teraba controlled na bokonyora emeki ya tichire emeke goticha abantu mbaro babwate diabetes aotebi akorora ritaturi chinkongoli tinkoroji erioki roji ocha akorora erioki that is a complication moso the most important diagnosis you etokoroka cataracts
okorigereria maiso y'omonto chinkenge gatigati roche gatigati riso obwete ebe black as Africans into black Yes. lakini okonyora abande yachakire koba grayish white eyu cataracts omonto ochakire gutwara cataracts abantu mbaro bagutwara bono emechando chinyigo yes tokuruka renal failure okay because of diabetes wonyora omwana omonto oyu ochakire go reduce wetia mache yani ko wetera mache omubiri turukorosi mache bya yani turukorusi mache bya because erasma kidneys egasie kidneys noko sibia manyinga ito kurusi obuchafu or that person ekero bwate kidney failure obuchafu bogo ichura mo the third complication under microvascular ne ryogo cha koigwa magandi okay amagandi gose chisi ndani chigo beta kurunse amaguru so eitokoroka peripheral neuropathy okay the second category tokoroka macrovascular ne mekiemenene mekiemenene koinyora raisi emeki associated nenkoro complications echo chira associated nenkoro the first one eri oranyoro omonto agotwara heart attack pain tokoroka myocardial infarction number 2 okonyora omonto naro aisaranstega tagotinena otwarire stroke ose agotaraiga agu ose achake ko stama stroke na we gotoka in a patient obwate diabetes. The third one okonyora ekerona ringi kurima nyagocha akego ntoke mbwate riote ri ngene nyagitari bansibi banga mariogo ayo tabwati diabetes na bora abwene within 2 weeks riote ri abwene lakini nche ekoiro mwaka nche mbwate diabetes eyu bono ogochaka egen tokoroka diabetes foot amotayu sana na aya magoro because okonyora omonto obwate diabetes agotarega atuomerase esengencha bwate amagandi tari koigwekero agotuomase nande okonyora otuomire omire kabisa nande amanyi ngakoro afu mubori mose inkekebe so sasa chikwete na numbness yani amagandi agotwara amagandi amabe ono in that sense ocha kotwara diabetes foot so those are the major complications ekero konyoro omonto bwate such complications mbuya komotebi roromo nyaktari gendorengo right Wacha mulireli communication ichi nawe chigokonya yo monyene anda ko mwanchugo omwiri omwamate omungina omugaka omwana ogo oyo mino nali kwareleka bwate bidega daktari yakwerera gaiga se studio kwanira mangana nabnesa magandi umunaro kuibuka nawe kuruga oli kwenda chiali kwanya rulindi ali usiru tara mota imyoka nyagitali olengwe bantu bale konya kubitu kurusene mesumali atengale era maguru nkubitu sana koranga kia bande anoboro ya myoka nyagitali olengwe those are the things chikora daktari ukinyaleke gase studio mambia bon matino crossing mayane andake omonto rorirenga wansiri korigerera otabirenga omubirone teori buya go so wansiri go shukunye sukari na bera toka so mubire accessing treatment umuntu kwenyora marigo nande treatment kichiga chiroro mario gaya aina kiare for how long umuntu abonete koyanyo good number 1 korengu kinyagitari chionsi usiga nabo korengu nyagitari ende onsi ndo wate 169 government facilities na ndo korengu busa so long as no wate sha yes omaete gente tokoro sha very important yes ni maite nke bwate shida but umaite kerogo chake gento nge koba perfect kene ke nonye buo kero kwaga chire nyumba na gokonyora no etape rito betibia
amache nkolikiari. The same thing noonyesha imechando nero. Lakini egento ndatebia serikali into toteme as much as possible tokebegege kore because idea yunengia implementation nero wate mechando but ekero wate sha yani nyakitari ndonse nabo gopimu nabo korengu diabetes naende kuna toko kora commemoration ya World Diabetes Day 14th of November Friday Ntore Stadium. We will to korenga free. Camp nero ende gochaka ya mambi yatembe dispensary nero free tari mambi ndero gochaka Wednesday noro free okorengo. So opportunities njiro for us koba diagnosed na diabetes yani korengo tonyore no bwate gusuta bwate ekero okonyora tubwati erasma bado obwenigu okobwenigu ase abarero bonsi the first two modalities toko tumia kobweni abarwere nonyenje nae na inuga lifestyle change korero endo ebeke mugutano ebori amaswari amange ekero gochanya egasi ngokorora amaswesi na kiogotitoro obokima ebori amaswari ayo those are the two. Number one endagira, number two physical exercise. Eriswari yabori naki yani naki toko bweni abarira treatment. Number one of the treatment endagira, number two exercise. Number three toko soasa mariogo. Amariogo are two categories. Category M sindani ya insulin. Abarira bare type 1. Abande mbaro bare type 2 nonye abu babwate diabetes ekero bare morito. Tokoroka gestational diabetes. Nonye the other two groups, three groups tokoroka MODY, LADA and specific conditions. Taribone naboto kwa next time. But insulin is important. Omuntu ondobwensi obwate sukari. Naboko toka there is a time erasmo tumia insulin. But type 1 eba menyete na insulin. Na ande bago tumia insulin mpaka wako. So long as obwate type 1 diabetes erasmo tumia insulin. Yes. The second category now na chintetere. Chintetere nchiro the first one etokoroka metformin. Yeah. Awande bakoroka glucomate. Yes. Metformin yeye inere first drug. Mbaro eras moment category ende. In the past until recently ekero tuacha kiriko konyerusi as a treatment ya varerava yarenge koroku glibenclamide was a glucophage. Yeah, but you twanyorete abarira bange egoika chinseiga batwara esukari erensi to 1.5 egotama uchinse bwangu bono twa substitute twa change reriogo erio ne eriogo rikoroku gliclazide. Gliclazide ose glimepiride. Yeah, ose glipiride. Amariogo ayu ne class ya kemo. Lakini number 1 ochakira metformin. Metformin omaete gokonya insulin erina atebi nko produce your insulin lakini teri gokora gasi buya. Wono metformin ye ogonyetumia akoenda ya CV insulin eri. Nechi cells chinya machiri chiao wono insulin yakore gasi buya. The second class inata eba gliclazide toko menta mbari vago produce gose vako rosi insulin lakini teisaneti wono gliclazide yu ekoenda ya chegi ekara pancreas yanyatebi rosi insulin menta insulin
ase omobere lakini insulin eyo teri gokora gasi buya yanyora metformin nero metformin yanyesibi yakora gasi buya. Those are the two main drugs togotumia asa barera babwate diabetes. But with time okonyora obarere mbaro tokoba forced despite twa baire metformin twa baire glycoside ekara teri korosi insulin isanete okwanyora ngotumia metformin ngotumia glycoside wono twarusi glycoside twabeka insulin morero yo otumia metformin na insulin mbaro na inde omaete eyure specialist bagotumia mariogande tokoroku SGLT inhibitors go say DPP4 not for patients or community bonega but nabo konyoro muntu okobori sekimbwata marioga mange it is because of estate ya diabetes yao okonyora barere mbaro baikire ase complications nabwate diabetes na nabwate complications at that time aumenta irwa mariogo so there are more drugs which omonto okonyora nkobare prescribed. Right, ndake kulingana na libuli iliyogose komentera simibuli moralia Matilda akobolia mwanchumuli linga na ino wataliva gali ya bere kegma goitera sena bachitu ya studio abutu wa Krisimi okona daktari aseke katuwejele kachinga trakoro kurugaiga ndake komenta kaliora nikubuli walimutu likira mwensi shukrani sana na nindo chigali kurunga Abigail Bironga. Good morning, watching live and listening. Asante sana somo robuli bona mambia otenga unsari ko Matilda pamoja na daktari Winere Vincent Mason kurusha somo chimenwa. I'm watching na boy ngoga ta sama funzo Clinton Kurwa Tombe tuko pamoja bamyitumbi mono sana lila na saa kwa tabanga thank you onsariko moboli bono omurwairo wa diabetes ngobwe nale na bakobolinga ngobwe nale gose ono kakwa arwali okwa arwali na bakakoboliko na banga mukoli kagaje chumbe boya sabale yemetandao genda kuchirika timeti bali kirekende kuruka kwa Sole Matilda oyo igabwa tendo zabwata mobori amangi sana eno kumochere agote bokro chinse mochire chaise bane aboda otano ali meyo morobelyo akubolinga omurwire obwate sukari okonyora ebira byamagoro timiti ebira byamagoro okonyora ebyara byamagoro byatwalire amaote nere bya kobuturwa ebyara. Okay, neli tangani elinda kubolinga eskari oburire bweskari wabireke wache kenene na kituranyara wetanga erionga gete daktari koira neire na sinse moyenda goteba na omonto agote ramachi agote ali ate omonto agote ramachi kwanyora nga chinsana ko chia songereire amacha ali aye akubolinga ekyo ningige korokia. Okay. Napo igo omonto ekera kubike bikoroto byamumiga mono mbichangerere konyora eskari napo igo nkubulera ngomonto nkubwena arekera rwaligwe asenze mwena agotebana ekero akobe okay abota obori amange nga inkige kogera ekero gupimo eskari ogotebwa nga tobesa koria kende ekero ogocha gupimo ninki igekogera. Alright, kolenginga asante sama buli yomba yakigima bali mugonya likage ndako nabo igo ekero skali erense insaini skiche omonto akorora ekero skali erenke na kyo monta kuma okay inga kyo monta kuma skali ya insere mbia asante asa maswali yayo diabetes orore skali e category nero yabaroire bara bwene category eri na tebi muntu bunanje na toke na nyorre diabetes mubiro monene reason ya diabetes yeyo lifestyle kingo ba focus na lifestyle endagira yani injira nayo konyara gutito na wanta ba okay nke ni gutitrogu troji omaite endagira tiga nyekwanire na kyo bwane tokoragira njetinda chaga mbate monyu skari ai ndaba ngaine o kimane skari
ero ngori neskari Yes. umuchere neskari tukoroka carbohydrates Chikeki neskari lakini egento nateba egente keri raisi moinyore ringe nkundi kero omonto ringe nkundi inga origererie nkundi eye yao ogima nobu ndoche gwashtukire No, that's great. Eine estimate. You want to try inga. Meaning dagere bukimu bararakia. Obuno bukimu obonge. Yes. Obuno bukimu obonge. Because in eskari. Ine eskari obwe te kunyi. Wono eskari okobeke echai. Ege chike kerieke. Ekemo. Ekerasi nomo. Ege chike. Ekemo. Ima ito munarete. Itato. Munarete itato bina. Ono. Obokima, ose omochere, ose chapati, ose rindazi, enkundi. That's an estimate. Ekero mowocha nyagitari, nabo tokoba tomi more patient by patient. Etokoroka patient-centered education. Lakini generally esengencho na bangetore twabore riswarieri enkundi. Chingeni okobucha. Bucha. Nama oko aberiga. That is the quantity obwete kodi. Enyama koboko komo. Koboko komo kobucha iga. Tari buna moko okobeka ekire mo wasaba. Nane ndo bwata amaguta egechare kyao. This part that is enough. Amaguta obwete kodi. Endagira yao. Ono einere measurement. Tinda chaga ambatebi tonyo skari, tori nyama, tori chapati. Aya. But checking lifestyle. Check your portions. Portions yani ekewango kerio kori na kikira okonye. Ono umuntu bunanche ntware diabetes because ya lifestyle yani ngende make sure na I've checked my portions, yani eke wangu kie ndagira yani, ndagira rinkodi, na andi na akorera masoesi. Enga kine toke, umubere, onyare bono o control, eskari yoka, na andi tintumia mariogo. Na andi kero togo chakia abarira mariogo, kategori nero, ogo chaki immediately. Kategori nero, ogo ba advice, lifestyle change. Yes. And wako keep to that, okonyora mbago twara skari ere igoro. Number 2, the second question, oko buturu gose ya kobo parete de bichara kwa rusi go. Eyu ekero munyagitari yawo debi ono asia ikeire erasma to kore disarticulation gose to buturu bichara ebi. Ekine it's that time ekero twa ebichara ebyo bya ikirege tokoroka necrosis bya gundire. Manyinga tari gosoa bichara ebyo to the last tip. Yes. Okonyora bya very black. Bigotioka. Bibwate riote bibwate pass. Yeah. Wono eyo eko force erasma torusi. Orero mbogendra okugoro kwonsi. Abande mbaro bakubuturu okugoro gocha igoro the foot ya rusi guyonsi wose leg mpaka riru wose mpaka ebacho. So to prevent the rest. So to prevent spreading this one in the about kobeke bikoro to bikomiga because diabetes no we go cause complication. Anyone know what toke no what diabetes goes to what diabetes teri yako beke bikoro to bikomigete weke bikoro to comfortable. Yeah, because at the end of the day no ike ase onyore some condition yokoroku for diabetes whatever what diabetes obeke kurokore tight
ego kogera manyi ngatari go flow buya nandi no bwate diabetes wa twarire gento tokoroka peripheral neuropathy onyore no bwate riote ndiko bwena raisi so complication chikomenta yeah and now obose mboro in the past abaro ire mbaro barenge gotebu kero gocha kobweni go se clinic toragira kwanza korero tigamba tebe aeragira kawaida naande kanywa mariogo please naande aba nyagitari abo bagotebia abantu toragira before ekero gocha nyagitari totige etabia iyo einembe egento tokora egento togotebia baroire bonsi tafadhali kama no bwate uroro beskari kore test ekoroku HbA1c HbA1c twabere togosomia abanyagitari nko ntorange gokora abanyagitari bonsi tobatebi ba change a mode ya treatment of telling people atita taragera before coming to the hospital ona iga tebia barero bonsi bakora HbA1c otokonya komanya umurwaire oyo amarioga ya tokomoa gotumiare correctly ose eshida nero wono ekeroire abnormal ekeroire above 7 kera above 7 that gives us a sign oyo nawe tagend akororo bosem health education to confirm gotumia mariogo buya nguragirare buya ngokorara masoesi because minus those three combination murero oyo ta control esukari. So in short airagira before going nyagitari not unless nkwendore go pimu ekero kwenda go pimu ngotebi gwore toragira o fast yani o fast for 8 hours 8 to 14 hours before oche togo pime the final test ego confirm kama no bwate diabetes goso to bwate tokoroka fasting blood sugar ego toka no bwate 6.1 gochigoro ai no bwate sukari alafu to HbA1c yao ere 6 gochigoro ai no bwate sukari elevo daktari ase engane jo elevo engiye sukari omuntu mubere eliye omuntu agoche matenale gari bono because no basemi kurasuru numumanyi na akiri nyagitari elevel naika ntebi kubona ayo guchakuru bugwenya gusoma omaliyogo nereliye ne level engiya nereliya sukari omubere yeah elevo engiya onde bwensi abweta between 3.5 to 7 3.5 to 7 nonya obwate no bwate sukari gotumira mariogo no bwate control ya sukari yao between 3.5 to 7 everybody remember yego toka nere igoro ya 7 no bwate shida so 7 to 11.1 tingo gochaki mariogo immediately yeah entokoroka 7 to 11.1 tari fasting eitokoroka random blood sugar 7 to 11.1 random blood sugar ne ritogoteba wonega kwarire nyomba nkwanywe chae gose nkwaragira kindete machine yawe ngopime random ekero kwarageire lakini fasting neri wachirie gasi lakini kwaragete igoro omwerio saa 3 gosa 2 so you fasted ekingo upima ekoro ku fasting but normal levels 3.5 7 inyora igo ejinde wono na masomo amanene 7 to 11 eingo gochaka lifestyle advice gote uno kuragira uno korama ses bwana watebi okuragira engundi inyora engundi yani to evenkundi omede that is the most important thing ekero gocha nyagita na botogo masomo bono amanene depending on you patient by patient now the patient centered lakini communally egenteke ororo enkundi yao inyore igo you are heading the right direction erinde ko bori bari to gochakia mariogo those ones random ere 11.1 gochigoro nabo to make a decision kose fasting ere 6.1 gochigoro
ono nabu togochakia mariogo na lifestyle eyo. The last question yarenge science chia esukari ereinse no nyeino ekero ore gasi turaragera kurumambi yaikire saa 7 yaikire saa 10 ngo igore yani orosete mutu gwati gose siorori nainde oranyore kingo kwanira yani wachakire gontonyera watu chindo irritable chindo ya ono totagete kongigo yani utagete kwanzoragere. Those are the signs. Abande bago faint, abande bago turikoganya nande to utagete kominyoko rigendagere abande bago faint, abande bako igu mutu wati esiorori ya sweating osen kore waka. Those are the signs chia abantu babwate sukari erinse. Yes, amaboli na mange. Is there a relationship ase operate sukari na boigo blood infections? Yes, especially abakungu ekero babwate orori sukari okonyora bakonyora UTIs, urinary tract infections. Yes. Either ko yagi kurunse osekera goitera macha ko iguburu. Okay, en osende enke ko iguburu. Yeah, no nyaba sacha you'll get eba gocha nyagitari frequently awotebi ekero goitera macha agonsamba. Eyo ku UTI, urinary tract infection. So how does it come? Yani nakie gocha esukari buna tebi kire nyama osekere cell yomo bere neganeti esukari so that ekore gasi etware chingu energy ekore gasi cells nchiro chikuru ku white blood cells na chiro chio if no bwate diabetes nande turikonyora mariogo cells echi njirgo twara nguru wono njikoenda chikore gasi chichikorwania muchandora chichikorwani bacteria infection so at the end of the day okonyora no bwate UTI ose pneumonia yani korora yani ose even the chingweno tonsillitis simple things chigocha Yes, nande asinse mayende o monto konyora nga koriga murarioka onywa mache lakini amache ari umete mostly umaite kero koriga mura onywa mache abonte ko vero mubere konyora nga monto koriga mura onywa mache na ndo yaiti. Is it normal? Yes, it's normal to sweat. It's normal. But kwanywa mache kwanywa mache amange na nda itarioka. Ande kwa yasoka. Ne rina batebi so long as amacha yugwaeti ere no amacha yokonyu ere within eri that range na tebi your weight divided by 8 yes okonyora 10 glasses nkonyora around 10 glasses 12 around there lakini etoke okonyu double okonya eti that is a sign ngene paipo amacha soka Ono eyu no bwe togenda orengo. Haya, amaswali na mange nkagirete nonye oyegadan kana umbane onchiri erega tabanga asense moyende omonto onyura mario gasegeka osenkwanya rute ko bwate science echiga gwachire kwa irwa mario kwa iru kwa beire bia chi science chiri chi asirire obonte gotiga konyora mario gae obonte gotiga ko konyo mario ai ekero bwate diabetes to tiga konyo mario until omonyagitari agukani. That is the simplest advice so final decision comes from a doctor. From a doctor because tokorigereri ekero wocha clinical visits nkonyora tore maybe esukari yao otumia marioga na kwaire tutebabere whenever wocha nyagitari esukari yao irense dioka ose ekero gopima because we are ngota vitora barire self testing or self monitoring at home kero monto atware machine yae because the machine bona ega okonyora as cheap as 900 shillings kare yarenga up to 10,000 15,000 ona ega they are cheap
bono gokonyora iskari yao kira ekero gopima mambi marogoba gose mono okonyora abagotu sa 9 cia mambi konyora iskari yao berense. So usually we advise at 3 a.m. pima okonyora many times nere hypo yani ere inse oche clinic ningotebi reduce ye dose kegoika ningotebi otigeri ogo because kogotigeri ogo you've taken care of chiribere na tebere chintangani endagera exercise. If those two modalities you've adhered gose kwa ngokorore as unebwenerete. Yes. And the drugs are bringing escarinse na bonko rusi ngotebi bono tigatutigare as a lifestyle change. So in short tigumunya gitari agotebi mbia mono na oiga kuruka Georgius agoteba chinse mochiro cha YouTube nera kupolinga ekara nini sana esasa akoteba nga eneribole pancreas toteba ngire tabuntu akora finally Mendel agoteba bosemyo buya na ko naraika timanyete useni kwa na ile toto tigakubolia ne oranyora kiro wakorire ko etia macha o soitira macha chinjo kicha songera nande naroboliri swari riga naroboli chinjo ne chinsano ko bono akobolinga nenyare kane ebe ekimanyero buna kiokoro kibuna no bwate sukari. Yeah, that's a sign. Ekero obwate diabetes. Topi me amacha na boto konyora no bwate eskari nero amasnyoro ime. Yes. Because amasnyoro tabwe tiko tuare nonye a trace eskari. Eskari togo pima ebwe tiko ba 0 nil tebwati any trace but tekero bwate eskari. Yes. Then there is a possibility no bwate eskari. So it can be one of the physical signs, eh? Yeah, that is one of the tests of having high blood sugar. It is good ogendo pim. Tokonyora tobwati eskari nane to apimira mache tonyore eshida nero. Etoko deal ne nyigo yao. Kidney yao. Mbia mono ribodi rinde ngagirete rinelio komega bono agoteba ene omurali abori omonyagitari oranyora omonto chinkuru chae chiobosacha chia keire nekemanyererio buna nabwate omochando bwesukari. Yes. Actually oyibono ongirire omwere nataka nkorire genteke bono giachire tigangete ekero bwate gento gukoroku erectile dysfunction. Yeah. Nore no mungno. Lakini tobwati either tobwati hamu ose machine ya oterigo tenena. Yeah. That is a sign no bwate a problem. Kerina rengote kuruku macrovascular. Macrovascular complication. Macrovascular complication around erectile dysfunction na werabe neskari obwate wose no burere bwa nkoro wose no bwate burere bwe mekinava system. Yes. Yeah, wose mental disorder. You get? So mbia number 1 mbia ogendo erengi eskari na nda keroko erengi eskari erasmo erengi blood pressure. Yani eki toeba ekero mokuruga eta nyagitari ende onse pima blood pressure pima sukari. Kama echibere mbiachire wono tokwenda next step. Is it neurological emeki wose is it mental problem? So Dr. a low libido is one of sign of diabetes. Yes, and now libido egente kikwareta But it is automatic. Automatic. I want But to put it clear. yeah, Yes. low libido automatic no bwate urewe sukari. Yes. It is still number 1 inaweza kuwa it could be diabetes. Na wera ave cardiovascular problem wose be nervous system problem wose mental problem abangina ngotwara bare sexual dysfunction. Okay. Libido yo because okonyora
nabwate urero esukari. Lakini enseme ya yobokungu ekoba dry. Mete kero mokwenda kuumira no musacha nebwete ebe moist. Bono abu bakoba dry. Ono konyora nkuumiare. Ono or lose interest. That is a very big sign. How to manage that? Yani nakioko bweni oburerobo. Make sure wachire nyagitari wakonyiri or control your blood sugar. That's the first thing. Right. Yeah. Right, we want to lindo chenga nekenenga tu ya kwanira mange, and as we exhaust everything, Daktari Matagaru Kinyi nero tuerera mangana ya sana gaiga studio kwa hiyo kwa watu bia sana nayo mwanchumulire birengeli bya komenta ko kwa toire gaiga no kwinge chenene kigima lakini kukole daktari katugwaje de kangiberiga depression no ostuka abantu ngoto ibara mangana konyoro muntu bwegosire ubagasa koli nkora irere ngo contribute as one of course yo muntu isukari yako kiko baigoro stress was a depression was a mental conditions na bochigo predispose was a chiko reto montange gotwara diabetes, which is very important. Ekero ko manage omuntu yo bwate diabetes is very important. Ko manage nonye mental health yae tegerere akwana abantu abe free any problem abwate to share, yani okwana tabeke bintu enkoro okira obisa so it's a risk factor. Koleginga Matilda toto kolera gara kwa sibono ndina tubwati kende kyo mweli to daktari bagali mweli asugwaka okweli na kosemi mugusi. Yes, daktari kurasende ngaire tengani tukuria lero mbia. Okay. Thank you. Ente be asante ase engake mwangeire ukwana na abantu abusiba abantu baminto ensengima concerning diabetes. Werobo teri echer ekero bwate diabetes na botoko to kwa mario to ko bweni otwaro bugima, yani life, normal life, and teri like ore crucified na anento encourage stigma tigato te byabantu bagende baerengi banyore, do they have it ororo bose mbabwati. So on Friday ndaete mbarigani mwensi moche stadium tobe toko erengi orro tomanya our status and tosome amange around diabetes, around hypertension, and we have fun. At the end of the day taite abakoriegasi bonsipi tafadhali omwakoyo we are focusing saba koriegasi please inchu oerengi naande osomibu naande o change your lifestyle. Thank you. Mbona sana. Right, muno mwanchi muligeli Daktari Okinyi Matagaro nero kwane na intu kigima somoro bali bono mambia sobo semi uye kigima ayo mwenyene kurwasi television and samo yago na se radio shugura na sinjo kweli bali yagutulia na kutubuate kutambe aila somoro bali tuani asike mjo kirebusyo ndo wakambia mono kwa niaba ya wote bali tokwa na kuruma gaga iko mogaka nkorogo aliyensemeli ni Kevin Ongeli, Lucas Mogaka na ayo muligeli no motegeli. Shukran sana nchikuru kwa Geoffrey Nsarigo ndo kede sana usori. Bye bye for now until tomorrow. Inche Matilda Obaigo twara mugasomia.